Узгадаў і уключыў, і вось мы пачынаем. У нас на палітычным падкасце на «Народным рэпарцёре» Аліна Коўшык. Яна прадстаўляе, я просто не ведаю, як у вас называется, фракцыя ці рух «Еўрапейскі выбар», які ідзе ў Каардынацыйную раду. Спіс. Спіс, так, ага, потому что спіс еўрапейская, блин, «Еўрапейская Беларусь». Еўрапейскі. «Еўрапейскі выбар», «Еўрапейскі выбар», так. І прабачаюся, і Ірына Савашынская, блок «Воля». «Воля», так. «Воля», «Воля і разум». Вось, і сёння мы будзем размаўляць пра такую праблему — палітвязні, і заодно і высвятляць, ці для наших слухачоў з'яўляецца гэта праблемай, у каго, да каго і ў якой ступені. І, паважаныя сябры, хто нас зараз чуе, калі у вас зачапіла гэта, калі у вас ёсць палітвязні ў сям'е ці знаёмыя, то паставце, калі ласка, плюсікі, каб у нас был інтэрактыў, каб мы, ну, як бы былі ў кантакце. Андрей. Так, я хотел еще опять-таки дополнить. Все-таки давайте, кто у нас подключился, сейчас уже люди подходят потихоньку, не забывайте подписаться на Алину Ковшик, потому что мы хотим видеть Алину живьем и ее лицо. Да. Дзякую. Да, дзякую зарання. А вось у Ірыны Савашынскай мой аккаунт, вось на яе асабістым аккаунце всяго 6 падпісантаў. Ну, як што, подписывайтесь на мой, а я потым ей скину пару чалавек. Жартую, конечно. Так, жыве Беларусь, что тут у нас? Так, ну что, мы можем, в принципе, яшчэ павісець крышку, да? Пачакаць людзей. Ці уже распачнем? Дамы, як, у вас ёсць час увогуле? Час ёсць. А у вас, Алина? А, ну хорошо. Ну, тады давайте, паважаныя сябры, все ж таки сёння вялікае свята. О, сёння Пасха, я кажу, ну, і я ўсіх. Вялікдзень. А? Вялікдзень, да, Вялікдзень. да, по-беларуску это Вялікдзень. Я тут нават назапашыў, дзесьці у меня были эти пафарбаваныя яйца, ну, недзе ўжо згубіліся. Ну да ладно. Ага. Зараз. А, не, я ж не поставлю. Зараз экран не смогу демонстровать. Так, ну что, 12 человек, жыве Беларусь. Так, ну что, Андрей, с чего мы начнем? Слушай, ну давай, как обычно, ты задаешь вопросы, и мы Нет. будем пробовать, чтобы девушка на них отвечали. А можем адразу з вами, дарагія сябры, пачаць без девушек? Мы з вами у такой прасторы, дзе все павінны адчуваць сябе добра. Ну. Мне падаецца, што давайте будзем звяртацца альбо спадарыні, альбо каляжанкі, бо девушки мы, напэўна, не ёсць. Коллега, ты разумееш, о co chodzi? Разумееш? Ну, Я зразумеў, што мяне падбіваюць, каб я размаўляў на роднай мове. Але ж я не добра яе ведаю, валодаю ей. Так, добра. Я Давайте. падбіваю на тое, каб звяртацца слушна да жанчын. Вось, так Добра. што такая моя просьба. Добра. Конечно, Услыхали. конечно. Нема пытанняў. Ну, давайте тогда пачнем тогда, Ірына, з вас. Калі ласка, прадстаўцеся караценька, раскажыце пра сябе, ну і навошта вы ідзеце ў Каардынацыйную раду? Што вы там хочаце зрабіць? Ну і навошта? Мгм. Всем прывітанне. Меня зовут Ирина Савашинская. Я с Беларуси, я бывшая палітзняволеная. Вось, прыехала у жніўні 2023 года, бо выйшла з СІЗА і прыйшлось тэрмінова пакінуць Беларусь, вывозіць сваіх дзяцей, таму што пагражала ім дзіцячы дом. Вось таму мы хутка з'ехалі з Беларусі, спасаліся. Я іду ў каардынацыйную раду, таму што мне ёсць што сказаць. Я маю права голасу. У мяне ёсць досвед, які, мне здаецца, будзе вельмі Полезны. Я таксама не вельмі размаўляю па-беларуску, але ж я вучуся. Вось, таму Дзякуй вам за гэта. Дзякуй вам за гэта. Так што не спыняйцеся. Дзякуй. Таму я стараюся вакол сябе рабіць такую беларускую прастору, дзе я магу практыкавацца таксама. Вось, але перыядычна буду пераходзіць на расійскую, так што прабачце, калі ласачка. Як вам зручна. Да, дзякуй. Мы приехали сюда, в Польшу, мы сейчас в безопасности, и я могу говорить, и я считаю, что мой опыт, мой досвед может быть полезным, и я иду в Координационную раду, таму что я лічу, што там ёсць вельмі файная пляцоўка для таго, каб агучваць свае прапановы, дадаваць свои предложения, слышать другие голоса, как белорусы активные видят будущее Беларуси. И уверена, что вместе мы найдем возможность выбрать лучшие варианты для того, чтобы наша Беларусь была вольной, для того, чтобы наша Беларусь расквітнела, захаваць все то доброе, что у яе ёсць, и вызволить, конечно, от хунты лукашенковской. Вось, я знаю, о чем я говорю, потому что я на Беларуси вела партизанскую деятельность, а сейчас я волонтер, и я продолжаю, чем могу, помогать нашим палітвязням. Я оказываю психологическую поддержку, я по образованию педагог-психолог. Вот, поэтому я думаю, что я полезным буду человеком. Окей, дзякуй. І у меня адразу сустрэчнае пытанне. Вы кажаце, што Каардынацыйная рада, вы лічыце это файнай пляцоўкай. Наколькі я магу судзіць, на дадзены момант это просто нейкая цьмяная тэрыторыя з непонятнымі людзьмі, цалкам закрытая. І з чаго вы зрабілі высновы, што гэта файная пляцоўка? Ну, вось, напрыклад, я, Ірына, нічога там файнага не бачу. Я вам шчыра кажу. Так, я Вы вось вы что-нибудь чулі, напрыклад, пра іх дасягненні, пра іх працу? То бок, глядзіце, ну, там же нічога няма, ўсё закрыта ад грамадскасці, і людзі, которые нас слухаюць, яны не ведаюць, што такое гэта пляцоўка, а вы кажаце, што яна файная. Вы можете Так, яна пракаментаваць? файная, так, я могу пракаментаваць. Да, Я калі лічу, ласка. што яна файная, таму што яна прызнаная у Еўропе. Гэта пляцоўка, на якой мы можам быць пачутыя, нас могуць чуць, з намі могуць лічыцца, з нашымі прапановамі. Ясна, што яе, як сказаць, ценнасць ёй прыдаюць людзі. Мы прыдаем ей ценнасць. Всё залежыць ад людзей. Калі мы ідзем туды з файнымі прапановамі, яна аўтаматычна становіцца файнай пляцоўкай. Калі там людзі, якія не разумеюць, што яны там робяць і не могуць нам рассказать об этом, ну, соответственно, сама пляцоўка файная. Можа быць, людзі не зусім там такія. Окей, давайте, Аліна Коўшык, «Еўрапейскі выбар». Вам слова. Вы коротко представьтеся. В принципе, я думаю, что тыя людзі, хто цікавяцца палітыкай, вас, ну, ведаюць. Ну, пару слоў скажите пра сябе. І таксама, чаму вось вы ідзеце туды, што вы там будзеце рабіць, ну, на ваш погляд. І што такое насамрэч, што это за пляцоўка такая Каардынацыйная рада, калі вось зараз у каментах ідзе гэта саманазначэнцы? І я, карацей, нічога станоўчага пра гэта не чуў і сам так адчуваю, што гэта нешта такое, і куда мы усе чацвярох туды ідзем, я іду просто ну, у пацёмкі, у цемру. Аліна. Прывітанне, сябры. Дзякуй за запрашэнне, дзякуй, Андрей. Дзякуй Сергей. всем. Дзякуй, Сяргей. Дзякуй за все шаноўнае спадарства, якія далучыліся да нас. Я хочу сказаць, што для мяне, ну, от шкада, што як бы мы з вами не бачымся. Вось, але для мяне як бы вельмі важна, што мы зараз можам быць з вами разам. Вось, і я хочу адразу падзякаваць спадарыні Ірыне за тое, што вы ёсць, за тое, што пасля такога цяжкага досведу вы не апускаеце рукі. Але гэта яшчэ адзін прыклад таго, што мы, беларусы, мусім быць моцныя, бо наша барацьба працягваецца. Мяне завуць Аліна Коўшык, я на дадзены момант з'яўляюся прадстаўніцай па нацыянальным адраджэнню ў аб'яднаным пераходным кабінеце. Займаюся пытаннямі культуры, адукацыі, гістарычнай памяці, прасоўвання беларускай мовы. Вось, я была журналісткай, шмат гадоў працавала на Белсаце, мабыць, вы глядзелі, тых, хто глядзелі, паставце падабайкі, паглядзім, ці тут шмат гледачоў з Белсату, ці это толькі гледачы ціктоку. Вось, і зараз як бы я з такога журналісцкага боку перайшла ў палітычны. Ужо амаль 2 гады я ў аб'яднаным пераходным кабінеце. І вось вырашыла далучыцца да спісу нумар 3, гэта еўрапейскі выбар, які ачольвае Александр Дабравольскі. Я нумар 2 ў гэтым спісе. Андрэй, дарэчы, з намі таксама ў гэтым спісе. Чаму я вырашыла далучыцца да каардынацыйнай рады? Сяргей, вот я згодная з тым, што для мяне таксама каардынацыйная рада была такой цьмянай пляцоўкай, якая не надта шмат што рабіла. Але я вось па сваёй працы бачу, што насамрэч каардынацыйная рада магла бы рабіць больш. І я. Что? Не-не-не, просто могла бы, и, ну, это сослагательное, ну, наклонение, як бы. Ну, я, прабачце, што вас перабіў. Я просто про тое, што вот чаму я туды іду, таму што я хачу, каб яна рабіла больш. Я адчуваю, што нават мне ў маёй працы ў кабінеце не хапае энергіі гэтых людзей, не хапае экспертызы, не хапае абмеркавання. Хоць быццам бы ў мяне былі добрыя адносіны з камісіяй па адукацыі і культуры, мы там спрабавалі нейкую супрацу ўладзіць, але яна, скажу шчыра, не надта ішла добра, не надта актыўна. Вось. І я бачу, што, нягледзячы на ўсе недахопы, усе праблемы, які мае каардынацыйная рада, так сапраўды Ірына адзначыла, што яна впісаная ў дакументы, напрыклад, в BDA, яна впісана ў еўрапейскія дакументы, але галоўная яе каштоўнасць у тым, што яна спалучае сапраўды актыўных беларусаў. Я бы вельмі хацела, каб вот тыя людзі, якія са мной у спісе ў еўрапейскім выбары, сапраўды там далучыліся, бо гэта людзі не абыякавыя, людзі, які хочуць працаваць менавіта для Беларусі. Большасць з гэтых людзей, яны былі пакрыўджаныя праз рэжым, і гэта большасць людзей, якія не апусцілі рукі. Што мы можам рабіць? А я думаю, што можам рабіць нашмат больш, чым думаем. Па-першае, мы мусім падпісаць пагадненне паміж аб'яднаным пераходным кабінетам, каардынацыйнай рады, офісам Ціханоўскай, разабрацца, хто за што адказны, бо у нас, скажу вам шчыра, пасля 2 гадоў у кабінеце я разумею, што ёсць балаган, бо шмат у чым мы не разабраліся насамрэч. Хто што робіць, хто што павінен рабіць, а хто за што адказны. Калі мы падпішам гэтае пагадненне, падзелімся ролямі, я думаю, што каардынацыйная рада можа быць акурат тым органам, якая будзе не проста кантраляваць, што робіць кабінет і Святлана Ціханоўская, яна будзе прапаноўваць штосьці рабіць. Яна будзе далучацца да абмеркаванняў, яна будзе ствараць прэцэдэнты. І вось гэтага мне вельмі не хапае. Я іду туды, каб быць у глыбіні, пагружаная ў палітычныя працэсы, якія адбываюцца. Вось мяне не было ў папярэдняй каардынацыйнай радзе, скажу вам шчыра, мне не хапала разумення, што там і як там, бо потым я сутыкалася толькі з наступствамі таго, што ў каардынацыйнай радзе яны там вырашылі у гэтых іх чатах. І нягледзячы на тое, што вот кажуць, што там каардынацыйная рада вельмі закрытая, таксічная, сапраўды шмат годных людзей адтуль сышло, але я бы хацела, каб гэтая каардынацыйная рада, дзякуючы вось менавіта наўпроставым выбарам, дзе мы можам сапраўды загаласаваць за людзей, за якіх мы давяряем, стала адкрытай. Паседжанні каб былі адкрыты, каб мы ініцыявалі публічныя дыскусіі вось у той тэме, якой я займаюся. Пытаннях нацыянальнага адраджэння, гістарычнай памяці мне вельмі не хапае пляцовак і абмеркавання, гучнага абмеркавання вельмі важных пытанняў. Для мяне важна, каб каардынацыйная рада не проста вось была такой намінальнай, каб яна была актыўнай. І калі вось людзі кажуць: «А што, навошта вы туды ідзеце?» Вы зразумейце, калі ласка, што туды ніхто не ідзе там за грашыма, таму што там заробкаў няма, вы ўсе гэта разумееце. Не-не-не, не-не-не, прабачце, Аліна, я вас перабіваю, ўсё ж такі нам трэба неяк кантактаваць з людзьмі, якія нас слухаюць, і я упэўнены, што яны так не думаюць. Таму што калі ідзе нейкі движ, нейкая барацьба, или асабліва калі проста тут людзі пісалі, што гэта прызначэнцы, то ну, наўрад ці хто з беларусаў, з людзей паверыць, а чаго туды ламіцца, калі там нічога няма, проста губіць свой час. Ну, хіба я не праў і хіба яны не правы? Яны маюць цалкам рацыю, што гэта цьмяная структура, і вы ведаеце, я шмат ад каго чуў, што Еўразвяз, которому важно прызнаць, ну, не то что прызнаць, который прызнае нейкія прадстаўнікоў народа і тады з імі размаўляе, а не просто с Васей, который против Лукашэнкі. Ім гэта вось важна структура, але я данашу вам то, что у мяне, ну, то, что я ведаю, так вось, але яны не ведаюць і не могуць у сябе уявіць у сілу сваёй ментальнасці, наколькі у нас іншая свядомасць і што мы просто робім бутафорыю, то бок мы ствараем нейкі такі пузыр. Вось, і вядзём з імі перамовы, гэтыя прадстаўнікі каардынацыйнай рады, так, а потым типа да, прыходзяць грошы, і вось за гэты грошы ў людзей ёсць пытанне, і они у каардынацыйную раду не вераць. Это я вось вам кажу з атачэння, з якога я чуў. І кажуць мне: «Ты не лезь туды, таму што ты запэцкаешся, Сярога, ты пакуль што типа нармалёвы, ну, хлопец, там не ідзі, потому что там, ну, потым страціш давер». І я за гэта як пшымуюся, карацей кажучы. Ось. І я разумею, что как бы там грошаў предусмотрено типа няма. Это типа як депутаты горсовета лукашэнкаўскага. Грошаў няма, але все туды шчэмяцца, і ніхто адтуль не хоча сыходзіць, таму что там есть доступ до ресурсов. І мне падаецца, я у гэтым не упэўнены, я не ведаю, бо у меня нет папер і пруфов. І я думаю, что тут тоже такая же схема незразумелая. Ну вот глядзіце, ну, я не ведаю, якая там схема, таму што я таксама не маю дакументаў, я іх не бачыла, але калі прыйду в каардынацыйную раду, то мы разбярэмся, якія грошы выдзяляюцца на каардынацыйную раду, на што яны ідуць. Я таксама гэтага не ведаю, хацела бы даведацца. Пішуць тут в каментах, Жыве Беларусь піша, што офісных не пускаць в КС. А каго туды пускаць? Вы скажыце, напішыце, каму, хто там павінен быць? Я думаю, што павінны быць людзі, якім не ўсё адно, які хочуць штосьці змяняць. Не, ну гэта зразумела. І паколькі Еўропа, ну, я маю на ўвазе палітыкаў Еўропы, прызнаюць каардынацыйную раду, то значыць, яна будзе прадстаўляць мировой супольнасці беларускую нацыю. А для гэтага трэба, каб за яе галасавалі. І таму я, сябры, я ўсіх шчыра прашу прыняць удзел у выбарах, каму гэта бяспечна. Таму што хоць 100 чалавек, хоць там 200 прагаласуе, гэта ўжо будзе за кого, за фракцыю, што вы галасавалі, гэта ўжо будзе ваш прадстаўнік. Ну, конечно, хотелось, каб это был, ну, больш актыўны працэс, і бо з гэтага павінен выйсці плён, ну, я ў гэта веру, ну, не, Дзякуй, дзякуй табе. А я вот хочу сказаць, што, ведаеце, насамрэч вот легітымнасць гэтай каардынацыйнай рады і таксама і замежныя партнёры, і беларусы будуць на гэта глядзець. Легітымнасць будзе залежаць ад таго, колькі беларусаў прагаласуе. Ад вас гэта залежыць. Ці беларусам патрэбная гэтая каардынацыйная рада, ці яна не патрэбная, разумееце? І адна справа, што калі прагаласуе 3000 чалавек, а іншая справа, калі прагаласуе 100 тысяч чалавек. Ну, Вы разумееце, ці там добра, но калі прагаласуе 3000 чалавек, яна ж все роўна будзе існаваць. Хоць 300 тысяч, хоць 3, правильно? Ну, Вось, напрыклад, дарэчы, у нас. У нас ёсць пытанні, да, і гэтыя пытанні, дарэчы, Андрей хацеў задаваць, да, таму што вось тыя людзі, якія зараз узначальваюць каардынацыйную раду і якія, дарэчы, выпілілі з працэсаў абмеркавання і падрыхтоўкі выбараў усе іншыя суб'екты, у тым ліку і палітычная партыя «Аб'яднаны пераходны кабінет», офіс Ціхановскай, да, яны іх проста выпілілі з працэсу, самі для сябе пачалі рабіць выбары. Яны не паставілі там абмежаванне, колькі чалавек павінна прагаласаваць, каб выбары лічыліся адбыўшыміся. Таму вот нічога не стаіць. Таму нават калі тры прагаласуе, я так разумею, што яны будуць лічыць, што выбары адбудуцца. Для меня, напрыклад, Ірына і Аліна, Андрей. Андрей, слухай, ты калі что-то хочаш казаць, ты ж кажы, а то что-то, типа я твои пытанні задаю, амигу, ты шо? Не-не, я просто читаю комментарии, я просто, вы размаўляеце, я потом пробегусь по комментариям. Очень Я интересные понял. комментарии, даже, Сережа, смотри, и тебе написали, ты же не просто так тут сидишь. Ну, То бишь конечно. мы с тобой тоже бабки имеем с этого. Нет, ну тут так не написано. Люди могут думать все, что завгодно, яны люди, и, ну, это их право, ну, конечно. І для таго, каб людзі верылі, трэба для гэтага, ну, нешта рабіць, каб табе ведалі і верылі. Ну, а я ж нічога не магу изменить, калі пра мяне думаюць нешта адмоўнае. Ну, што я зраблю? Так, ну что, давайте тады ўсё ж такі, ніхто там, Андрей, плюсиков не поставил, никто плюсика не поставил, у кого рэпрэсаваныя сваякі ці знаёмыя, никто не Нема, поставил. плюсиков нема где-то. Нема. Скажите, Ірына, як вы бачыце дапамогу палітвязням? Таму што гэта насамрэч вельмі такое скорбнае пытанне і вельмі цяжкае, таму што я когда вось, напрыклад, прыйшоў з турмы, я цэлы год жыў на Беларусі, так, і, ну, я был настолько запуган, что я не чытаў ні навін, нічога, я никому не дапамагаў, я не пашоў на суд Клосіка жонкі, хотя, ну, мне было стыдно за гэта, но я просто баяўся. Вось, і наколькі я разумею, сітуацыя з маёй кропкі гледжання вельмі цяжкая, ім ніхто не дапамагае, ну, прынамсі я такога не чуў, калі вось там жыў. І Кабанаў вось мне кажа, што вельмі цяжкія справы з дапамогай тым, каго ён ведае. І вось мы там пыталі збіраць ім грошы і аддаваць, ну, там нешта ў нас атрымоўваецца, но гэта такія сумы, ну, просто смешныя там, просто смешныя. І калі вы ведаеце, як абстаяць справы зараз з гэтым на Беларусі, якая ідзе дапамога, раскажыце, калі ласка, і з тым, хто нас слушае, гэта ў першую чаргу, конечно. З гэтым на Беларусі насамрэч вельмі скудна, вельмі дрэнна, таму што ўсе каналы, якія былі, яны ці адрэзаны, ці уже засвечаныя в асноўным. Нават та дапамога, якая шла прадуктовая, ну, хіба ўсе чыталі навіны, што такую дапамогу таксама прикрыли, і людзі, которые получали эту дапамогу, они пострадали. Вот. Пра прадуктовыя карзіны я насамрэч зараз веду размову. Вось таму унутры краіны не вельмі, але ж застаўся адзін канал, дзе людзі памагаюць людзям. Вот, вось такі канал, дзе лично ты берешь все свои возможности и едешь непосредственно к родственникам политзаключенных и помогаешь на месте. Это либо закупать продуктовые корзины, ну, то бок волонтерство. Это волонтерство. На добровольной помощи, чем ты можешь помочь, тем ты и помогаешь. Вот. Потому что грашовае поступление, ну, копейки, копеечные, и яны пресекаются. Продуктовая корзина сейчас, таксама с ней проблема, тоже не дается. Информацию шукаць, дапамагаць, тоже эти паступова варыянты адпадаюць. То бок самі людзі партызанскімі шляхамі находят людзей и без таких, як сказать, средств массовой информации лично один до одного прыходзяць і тады дапамагаюць друг другу. Вот так. Ну, Когда ну, да. Ну, насамрэч, такая дапамога, калі сам чалавек прыходзіць і пытае, чым табе патрэбна дапамагчы унутры краіны. Вот такая. Ну, а такіх людзей шмат, як это всё ідзе? Я разумею, там, што няма такіх там, напрыклад, прывычных каналаў, як было раней, там людзі, когда я, напрыклад, сидел, ну, у меня не было ніякіх праблем. Ну, то бок мне заўсёды там нешта перадавалі, там я ж сидзеў не дома, і мая сям'я ў гэтым, ну, не прымала ніякага ўдзела. Вось, ну зараз жа зусім іншая сітуацыя. Есть волонтеры, есть партизаны. На них держится весь в Беларуси рух. Понятно, что никто про них говорить гласно не будет, потому что один единственный канал, который сейчас функционирует, это партизанский. Ну добра, давайте возьмем Все публичное у нас пресекается. То есть Ну, стоит только сказать, А и скажыце, а магу запытаць, Конечно. вот па вашых звестках, ці тая дапамога, якая ішла праз марафон салідарнасці, Ірына, яна дайшла да людзей? Вот з таго, што вы ведаеце, людзі атрымалі дапамогу з марафона салідарнасці ці не? Это калі было собрано там миллион или полмиллиона долларов белорусами, так? Мільёна еўра, так там. У мяне няма таких цифраў, я сказать точно не могу, но знаю 100%, что часть людей получает, часть людей остается не у дел, потому что, опять же, проблема с тем, что нет прозрачности. То есть фонды, не все фонды отчитываются о проделанной работе, не все фонды. Вось. То бок мы идем, мы как бы ў гэтай, ну, рэчышчы, як у Лукашэнкі, то бок, а навошта празрыстасць там? І я вам скажу шчыра, я таксама падазраю, што А чаму няма празрыстасці? Там же журналісты у попечительском, там яны ж все проверяют журналісты. Як это магчыма? Не, я не ведаю. Все проверить невозможно, немагчыма. І пераправерыць немагчыма дадзеныя, якія падаюцца. Таму я магу казаць толькі тое, што я ведаю лично. Ну, вот, Зразумела. Таму я і пытаю. Сама, Дзякую. так. Знаю, что не всем. Да, кому-то доходило, да, предлагали, но не всем. Опять же, по личным каналам. То есть вопрос с палітвязнями остается открытым, потому что много фондов, у всех гранты, все защищали программы для того, чтобы помогать, но по факту, когда палітвязні выходят и, например, уезжают в Польшу, нету единой системы, где бы ты мог увидеть, на какую помощь ты можешь рассчитывать. Это опять же, на тебя выходят лично люди, лично у тебя спрашивают, что тебе нужно, лично тебе предлагают, и это такое кулуарное какое-то вот закрытое пространство, где ты можешь у одних фондов получить, а про другие фонды просто не знать. То есть они есть, они получают гранты, но, например, я не знала про шелтеры. Я столкнулась с такой проблемой, что я, когда приехала, мы искали жилье очень тэрмінова, очень срочно нам нужно было. Никто не сказал про шелтеры. Я про шелтеры узнала только через полгода, когда мы уже более-менее разобрались со своими проблемами. Что Вот. такое И шелтеры? Не хапае інфармацыі, да, такое цэнтралізаванае разуменне, што, дзе, куды, куды ісці. Шелтеры – это жилье, куда могут заселить белорусов, чтобы они, например, Часовое. могли прийти в себя, то есть там бесплатное жилье, где ты мог бы с семьей там приехать или один приехать и, например, пожить какое-то время, стать на ноги и, ну, дальше идти в свободное плавание. Вот, я про это, честно, не знала, мне никто не сказал. Хотя они вот, существует такая возможность есть, но, видно, не для всех. Адсутнасць інфармацыі. Вот ведаеце, што я скажу шчыра, нам вот падаецца ўвесь час, што мы стараемся дзеліцца максімальнай інфармацыяй, але вот бачу, што ўсё ж такі робім гэта кепска. То бок трэба падумаць, як лепей падаваць ту інфармацыю, якая ёсць. Я разумею, ну, Так, может, есть возможность, есть резон предложить создать единый, не знаю, банк фондов, куда человек, политзек, мог обратиться. Ну, понятно, в Беларуси это своя специфика, здесь, за межами, это другая специфика. Обратиться, увидеть перечень организаций, узнать, на что он готов, ну, может рассчитывать, готов, ну, что он может получить, какую поддержку, что ему нужно. И заполнив одну единственную форму верификации, смог получить вот эту вот, скажем, поддержку для себя и своей семьи. Потому что на каждый фонд нужно заполнять отдельную форму, отдельно верифицироваться, и это свои с этим связанные проблемы возникают. Окей, а можаце тады сказаць, напрыклад, вось мне цікава, хто дапамагае, які, ну, адкуль грошы і на колькіх увогуле яны людзей разлічаны і, ну, ось, разумееце, таму што у людзей ёсць пытанні, напрыклад, я часто слышу: а вось чаму, напрыклад, у нас так мало палітвязней, 1500, хотя гэта смешная сума, да, потому что по факту, ну, ну, за Лукашэнкі сядзяць, я думаю, там тысячамі тысяч чалавек. Я думаю, десятка сядзіць дакладна. Вось. І знаеце, што кажуць? Таму што не хочуць іх рабіць палітвязнямі, каб не даваць ім грошы. То бок яны вось взяли гэтых 1500, напрыклад, да? Вось, а все астатнія уже так, таму што пилят. И это я кажу то, што кажуць людзі, то, што пытаюцца ў мяне і на што я не магу адказаць, таму што я не ведаю. А І я паняцця хочу сказаць, я ведаю, што шмат якія сем'і адмаўляюцца, каб прызнавалі палітвязнямі, наадварот, не даюць інфармацыю праваабаронцам, ну, каб тыя людзі, якія сядзяць, як бы не мелі горшага становішча. Вось я Не. такое чую. Не, я разумею, Так, но ўсё ж такое есть, так. Не, но ўсё ж такі, як мне падаецца, так, што большасць людзей усё роўна яны бы хацелі, каб іх прызналі палітвязнямі. Хаця, можа, я памыляюся, я не ведаю. Не, ну, ну, гэта шмат абмяркоўвалі, Сергей. І сапраўды ёсць страх, што калі цябе прызнаюць палітвязнем, што шмат які сем'і наадварот хаваюць інфармацыю Гэта я і не таксама знаю, так. і не перадаюць праваабаронцам, ну, каб не пагаршаць сітуацыю, бо вы разумееце, што сем'і палітвязняў яны таксама падвяргаюцца ціску. Конечно, Вось. конечно. Ну. Всё ж таки давайте скончым з Ірынай паслядоўна. Вы ведаеце, што можна рабіць, будучы на гэтай пляцоўцы, як рэальна там дапамагаць, ну, калі вы кажаце, што вы маеце досвед, як дапамагаць вось тым людзям, каб яны зналі пра гэты шэлтар там і пра ўсё астатняе? І, можа, кантраляваць гэтыя фонды там якім чынам, не ведаю. Ну, я могу только говорить за себя. То, как я это вижу, находясь вот как бы, да, столкнувшись с этим на практике. Вот, я считаю, что по поводу прозрачности, по поводу упрощения верификации, по поводу того, что должен быть список фондов, должен быть единый центр. Вот центр, который отвечает за Ну, должен. Вы его стварыце, вось, конкретно ваш, то, что вы хотите рабіць. То бок вы хотите гэты ну, цэнтр стварыць, так? Создать, так, создать центр, да, который будет отвечать за все организации. В него будет входить список организаций, которые будут давать ежемесячный отчет по своей деятельности, и политвязень, который вышел из там, СИЗО, из тюрьмы, приехал в Польшу, он сможет, я не знаю, по системе как единое окно, да, например, заполнить форму, верифицироваться, и ему каждая организация сможет оказать помощь, за которую она, собственно говоря, получила гранты. Таким образом. И один человек, попав, например, в этот центр, сможет получить полное, например, материальная помощь, медицинское обследование может пройти, психологическую там помощь может получить, что там, может получить помощь юристов, помощь в оформлении документов. То есть он пришел туда и может закрыть все свои базовые вопросы. Опять же, шелтеры его могут предложить, потому что полгода, когда человек выходит из СИЗО, они самые острые. Человек переживает панические атаки. У него есть флешбеки. Это когда, например, какие-то схожие моменты ты ловишь. Например, я долгое время не могла мыться полностью в душе, потому что как только закрываешь глаза и на тебя течет вода, представляешь, что ты оказался снова в СИЗО, и тебя перетрясает. Это страшное явление. Панические атаки, тебе плохо на физическом уровне, и такого человека оставлять самого на себя нельзя. Ему нужна квалифицированная помощь. Поэтому должен быть единый центр, где человеку будет оказана полная Наколькі гэты цэнтр рэальна стварыць, вось у гэтым пытанне. Ну, вось у гэтым пытанне. То бок гэта таксама трэба нейкі там штат людзей там ці што. Ну, Ну, Я иду у КС со своей идеей. Я буду шукать единомышленников, которые меня поддержат. Я считаю, и я уверена, что мир могут исправить оптимисты. То есть потому что у нас есть возможность рассматривать разные варианты. Пессимисты просто наблюдатели. Они не думают, что что-то возможно. Я еще пока полна сил, я полна надежды, что есть люди, я могу найти там заинтересованных таких же людей, как и я, потому что в каждом списе есть люди, которые отвечают там за вайроў, кто-то отвечает за армию, кто-то отвечает за политзеков, кто-то за национальное адраджэнне, за культуру. То есть мы можем собраться, мы можем обсудить, мы можем создать этот проект. То есть, ну, поэтому я со своими идеями я иду. Окей. Я о них говорю открыто. Алина, вы хотели нешта дадаць? Понял. А вось пытанне вам, Ірына. А ці падпарадкуюцца гэтаму цэнтру тыя фундацыі, якія аказваюць дапамогу? Ну, что-то я не вельмі зразумеў гэтае пытанне. Вам понятно? Зразумела? А ці падпарадкуюцца гэтаму цэнтру тыя фундацыі, якія аказваюць дапамогу? Ну, им, по крайней мере, будет предложено. И если это празрыстыя фундации, им не будет, как сказать, чего скрывать, и они будут нацелены на работу общую, национальную нашу, на помощь нацеленная, поэтому я думаю, что проблем не будет. Они ничего не теряют, они также остаются самостоятельные, просто политзек получает возможность получать помощь, на которую выделяются средства, выделяются деньги. Аліна, вы можете дапамагаць, таму што пытанні цяжкія, а вы уже давно у палітыке. Вось дысідэнт пытаецца: а як вы будете верифицировать фонды изначально? С кем работать, с кем не работать? Ну да, такія слушныя пытанні. Слухайце, ну, насамрэч ёсць не так багата фондаў. Ну, насамрэч ёсць шмат фондаў, якія займаюцца палітвязнямі. Гэта не непасрэдна тэма, якой я займаюся, але ёсць фонды верыфікаваныя, фонды, напрыклад, з якімі я супрацоўнічаю, веру, што яны робяць усё, што магчымае. Вось, я думаю, што перадусім трэба размаўляць з імі. Я ведаю, што ідзе зараз падрыхтоўка для чарговага марафона, так, каб збіраць грошы для палітвязняў. Таму, напэўна, трэба паглядзець, што і як там, як гэта будзе выглядаць. Вось, мы ведаем, што ёсць людзі, которые робяць рэальныя справы. Калі вот вы бачыце, што не хапае нейкіх паслугаў, я думаю, пра гэта трэба сказаць і, магчыма, быць можа, не з усімі дамовіцца, але з асноўнымі. Бо справа ў тым таксама, што, ведаеце, іх паслугі, якія яны аказваюць, яны ж таксама нестабільныя, гэта залежыць ад шмат якіх фактараў, да. І наколькі я разумею, і як я размаўляла з прадстаўнікамі там і дысідэнты, і «Краіна для жыцця», яны кажуць, што калі яны ведаюць, што яны не могуць дапамагчы ў нечым, але ведаюць, што іншы фонд гэтым займаецца, яны перанакіроўваюць. Вось пытанне таксама: цэнтр беларускай салідарнасці — гэта што? На яго базе не можна? Ксения пытаецца. Зразумелае пытанне или я так не вельмі як бы? Что такое центр? Ксения, если вы хотите. ЦБС есть такой центр. Я могу расказаць, таму што я была адной з заснавальніц. Цэнтр беларускай салідарнасці непасрэдна не займаецца дапамогай палітвязням, яны займаюцца дапамогай у легалізацыі хутчэй беларусаў. Часам вырашаюць нейкія юрыдычныя пытанні, маюць, там ёсць школка для дзяцей. Вось і ўсё. Таму як бы ён не з'яўляецца спецыялізаванай арганізацыяй дапамогі палітвязням. Мы сапраўды дапамагалі людзям, калі яны прыязджалі з Беларусі, калі быў крызіс гуманітарны, але зараз гэта не та арганізацыя, якая робіць. ЦБС не отказал ни на одно наше пытанне. ЦБС — это что? Паважаныя сябры, Центр белорусской солидарности. Ага, не отказал ни на одно наше пытанне. Вось, то бок, бачыце, это просто слухашка наша. Так, паважанае спадарства, я вельмі задаволены, што вы з намі бавіце час. Я ўсіх віншую з Вялікднём. Шчасця вам, здароўя, усяго самага найлепшага. І добра, што вы з намі, добра, што вы нас слухаеце, вы прымаеце ўдзел такім чынам, потому что у нас вельмі, на мой погляд, такая важная мэта, кабы мы размаўлялі і прымалі ўдзел у палітычных рухах, каб больш не было такого, как было пры Лукашенко. Всё павінна быць празрыста, ясна, понятно, і трэба абавязкова удзел усіх грамадзян. Потому что калі мы не займаемся палітыкай, мы бачым, што адбываецца. І задаваць спікерам самыя незручныя пытанні. Справа ў тым, што мы тут размаўляем, мы нешта шукаем. Тут нет такой мэты кагосьці, ну, паставіць у нейкае становішча там незручнае там ці яшчэ нешта. Просто в споре рождается истина, как говорится, это очень правильно. Вот. И тым, что мы здесь сядзім і размаўляем, мы просто хотим і вас да гэтага далучыць, і каб вы прынималі ўдзел у тым, што мы робім. Так, дысідэнт, вы хотите увайсці? Дысідэнт? Ну ладно, я Он хотел войти. И, ребята, еще раз хочу повторить вам, пожалуйста, День добрый. Подпишитесь на Алину. Добрый. 20 человек осталось. Привет, Димас. Добрый день. Вітаю, вітаю. Зміцер, Господарство. Зміцер, представьтесь, калі ласка, караценька і Ну, ваше быстренько, да. пытанне Представлюсь. спикерам. Меня зовут Дмитрий, я уже четвертый год живу в Литве. Вот. Тут, в принципе, ребята меня практически все знают, кто я, что я, чем я занимаюсь и так далее, мой жизненный путь. Да, в целом, как бы скажу, что я был один из представителей Тайм-акта, да, официально зарегистрированной правозащитной организации на территории Беларуси, вот, которую создавал Автухович и Василий Завадский. Вот, у меня вопрос по поводу вот этих вот фондов, да, как вы предлагаете там объединиться фондом. Изначально, чтобы вот не ставить в неловкую ситуацию, да, все-таки вот сейчас чуть попытаюсь сформулировать такой вопрос свой. Как вы все-таки собираетесь верифицировать фонды, которые захотят, например, принять в этом участие, да, но к которым у белорусов, у многих белорусов, которые, ну, хорошо, скажем, в Вильнюсе непосредственно, да, или в Литве проживают, огромнейшее количество вопросов, да, очень такого негативного характера, да, то есть я вот могу привести личный свой пример, да, что фонд Байсол, а конкретно Андрей Стрижак, кинул меня и мою семью на 500 евро. Ну и пруфы я могу все скинуть, это не проблема вообще. Вот как вы собираетесь работать с такими фондами? То есть понятно, что в эти фонды должны будут донатить опять-таки белорусы, да, потому что вывозить это все только за счет грантовой системы нереально, потому что таких грантов на большое количество денег просто не существует на сегодняшний день. Как вот вы с ними собираетесь работать, как вы их будете верифицировать? Спасибо. Спасибо за вопрос, да. Вопросов на самом деле очень много. Очень много. И огромное количество фондов. И это здорово, что они есть. И это здорово, что они стремятся помогать. Не все получается. И здесь не идет речь про то, чтобы топить какие-то фонды. Например, можно идти к ним с идеей поучаствовать. То есть смысл в том, что эти фонды все знают. Вопрос, например, создать, там, не знаю, электронную площадку, на которую будет приходить человек, будет видеть список, который отсчитывается, и он уже по факту будет приходить человек, и будет по факту понимать, к кому он может обратиться. Я не знаю, можно сделать систему лайков на крайний случай, там, где по количеству отзывов можно понять, насколько фонд честный, насколько он нечестный. Вот. Мне фонды помогали, честно. Я рада, что в свое время меня признали политзаключенной. Некоторые фонды мне помогали. Про некоторые я даже абсолютно не знала, и они даже и не вышли, не предложили помощь. Вот. Не скажу, что прям это очень прям большая помощь нам была оказана, но она была существенная, потому что мы с одним заплечником, с одним рюкзаком за плечами, с двумя детьми приехали сюда, в неизвестную страну. Поэтому я не могу сказать, что абсолютно все фонды не помогают. Но прозрачность должна быть. Должна быть подотчетность, должна быть структура. Ірына, пытанне было задана як? Як? І вось дысідэнт не раздзяляе тое, што вы кажаце, што гэта здорава, што шмат фондаў, і ён кажа, што гэта муравейнік, то бок он выйшаў. Ось, а как гэта зрабіць? Он же конкретное вам пытанне задаваў. Как вы будете верыфікаваць там і з кім працаваць, з кім не працаваць? Ну, можна создать. У вашым разуменні, то бок понятно, што мы ж можем туды і не прайсці, каб Ну, было как бы, да. зразумела. Калі ласка. Ідэя есть, яна будзе распрацоўвацца, але ж у маём разуменні гэта будзе, напрыклад, электронная пляцоўка, куды будуць заноситься фонды. Им будет отправляться, например, там, запрос, согласны ли вы вступить, например, быть празрыстым фондом, быть там, честным фондом, предоставлять свои отчеты, вот, ну, говорить напрямую. Если фонд соглашается, он находится в этой базе. Ну и, соответственно, это плюс к доверию со стороны белорусов к этому фонду и плюс к доверию со стороны ну, людей, которые донатят. То есть со временем, понятно, часть фондов может и отпасть, потому что довера к ним не будет. Это процесс, и процесс во времени. Но собрать это нужно в единую структуру, потому что все поособку, то есть сейчас это муравьи, если говорить про муравейник. Нужно для них сделать структуру, которая будет работать по правилам. То бок зараз гэтых правілаў няма, так? У каждого свои правила. І карацей, а трэба всё гэта зрабіць цэнтр, всех звесці, і для всех будзе одно правіла, да? Ну, так вы маеце Ну, на ўвазе. Всё будзе яны будуць уніфікавана. Ну так, как бы добра, Ірына. Добра, я так збольшага зразумеў, што вы маеце на ўвазе. Як гэта рэалізаваць будзе всё, конечно. Я, знаете, што думаю? Я думаю, што фонды, яны не будуць імкнуцца вось у такую структуру. Вось это маё меркаванне. Калі ў іх есть нейкае фінансаванне, ім не патрэбна, я лічу, празрыстасць и кто Дарагія будзе. сябры, я хочу сказаць адну рэч. Вы не да канца, мне падаецца, разумееце, як працуе грамадзянская супольнасць. Яе немагчыма прычесаць і паставіць у адну вертыкаль. Можна дамовіцца пра нейкую супрацу, але немагчыма будзе зрабіць гэта так, каб все працавалі. Ну, разумееце, гэта не дзяржаўная сістэма. І ў гэтым ёсць вялікая розніца. І это не таму, што людзі не хочуць быць непразрыстымі. Просто грамадзянская супольнасць працуе інакш. Вось. І тут шмат пытанняў сапраўды даверу, тут шмат пытанняў супрацы, нейкай супольнай платформы для супрацы, якая яна ці ёсць, альбо яе няма. Вось. Поэтому гэта не проста, але, напэўна, варта размаўляць, варта шукаць супольныя кропкі, тым больш калі вы ведаеце, што гэта неабходна, што гэтага не хапае. Тут никто не стремится сделать новую государственную вертикаль. Тут не про это. Тут про то, что облегчить жизнь простому политзаключенному. Потому что это все-таки лично к людям обращаются, лично на людей выходят. Это через Телеграм, то есть нету какого-то, не знаю, общего пространства, где он мог бы посмотреть, изучить это. Вот. Каждый фонд будет поособку работать, как и он и работал. Но ничего не мешает, например, при согласии дать какую-то информацию и дать, например, свои контакты для того, чтобы люди, зайдя на сайт тот же, да, если мы говорим про сайт, они могли найти перечень организаций, которые им готовы помочь. Вот про что идет речь. Ребята, Никто. Давайте мы зробім одну рэч, бо насамрэч мы зараз сканцэнтраваліся на мінусах. Давайте пахвалім Давайся. трошкі, якія насамрэч дапамагаюць. Давайте вот скажем про тыя фонды, напрыклад, хто вам реально дапамог, таму што я ведаю, што там людзі реально стараюцца, робяць добрую працу. Вось. Мне реально дапамог Байсол. То бок я разумею, што могуць быць там разныя выпадкі, розныя эти, но мне Байсол реально помог, ён меня і вывез, і наладзіў мне збор, і я за гэта яму удзячан. Так, Вось. меня таксама Байсол вывозил и детей. Вось. То же самое, Байсол меня вывез, помогли сбор сладить. Там было не совсем все гладко, но однако были моменты, что да. И И в 2020 году, я как сейчас помню, Байсол нашу семью поддержал не только продуктами. Там было, помните, когда моменты, там выходили люди с ИВС, и их там подхватывали сразу фонды, что-то там предлагали продукты, вот, ну, Байсол был в том числе. Да, ну и Белорусский дом в Варшаве помогал. То есть помощь есть. Она существенная для тех людей, которые Конечно, приезжают безумоўна, без ничего. Безумоўна, Это безумоўна. Тут никто даже и не говорит иначе. То есть им огромная благодарность за то, что они помогают, за то, что они откликаются, за то, что они делают такую большую помощь. Вот. Здесь идет разговор не то, чтобы критиковать. Здесь идет больше разговор о том, чтобы создавать какие-то новые механизмы для того, чтобы это работало еще более лучше и проще для людей, которые выходят. Потому что, когда находишься долго в заключении, теряется связь с реальностью. И это нам проще, потому что мы находимся в информационном пространстве, а люди изолированы. Это для них проще. То есть никто не критикует фонды, прям туда вот не лезет в их работу. Дело не в этом. Но Ладно. Нужно упрощать. Гэта абсалютна слушная канцэпцыя, абсалютна. Я спадзяюся, што мы з вами сустрэнемся ў КСе, каардынацыйнай радзе, і будзем там задаваць таксама незручнае пытанне, як тыя незручныя пытанні вы задаеце зараз нам. Вось. Але вот мне падабаецца, ведаеце, што я хочу сказаць? Я таксама, ну, стаўлюся да каардынацыйнай рады скептычна. Паверце мне, Алег, я ведаю, што калі туды прыйдуць нармальныя людзі, вось Андрей, да, Ірына, там яшчэ там шмат годных людзей туды збіраецца. Я думаю, што калі мы будзем разам, то мы сможам сапраўды ўплываць на тое, што адбываецца. І я вот хацела бы насамрэч, каб у тым ліку каардынацыйная рада ўплывала на тое, што робіць і аб'яднаны пераходны кабінет, каб мы ўзгаднялі стратэгіі, самыя важныя рэчы, каб не было так, што адна асоба прымае рашэнне. Вы разумееце, пра што я, да? Вось поэтому для меня вот у меня мотивация такая, а таму галасуйце за еўрапейскі выбар, спіс нумар 3. Хвіліначку агітацыі. Ну, таксама за спіс «Воля». Таксама галасуйце, конечно. Ну, Чым нас скажите болей. Пра спіс «Воля». Ірына, прабачце, кажыце, а то не хочу быть невежливым. Прабачце, Не, ўсё перабіў вас. добра, ўсё добра. Я хацела таксама прапанаваць галасаваць беларусам, асабліва беларусам, якія знаходзяцца за межамі Беларусі. Тыя беларусы, якія у Беларусі знаходзяцца, вы глядзіце, калі ласка, на сябе, наколькі вам бяспечна, насколько вам безопасно голосовать. Вот, то есть никого закликать не будем, пожалуйста, делайте выбор сами. А вот белорусы замежжа вполне себе могут проголосовать и вполне себе могут поучаствовать в жизни, потому что активность, нужна активность, обязательно. То есть Я бы нават настал сказала, што абавязкова павінны прагаласаваць. Вот реально, Настало абавязкова. Наше время, то есть наша очередь настала говорить, наша очередь настала высказываться, наша очередь настала, не знаю, спорить, добираться до правды. У нас было достаточно времени, чтобы молчать и думать. Теперь пришло время действовать на самом деле. Сейчас время активных действий. Уже за 4 года мы должны были подумать. Да, должны И были, и сделать все, вывод. И все стаіць на тым же месцы, дзе стаіць. Ну ладно, добра. Добра, паважаныя сябры, я также вам нагадаю, што калі вы заходзіце на наш стрым з небяспечнага места, памятайце аб сваёй бяспецы, таму што цалкам магчыма, што лукашэнкаўская гайня нас піша, і каб вас тут не апазналі там по голасу, гэта таго не варта. Так, ну что, Андрей, давай пройдемся по пытанням і пачнем культуральную праграму, так, будем уже пытаць Аліну пра культуру. Там у нас цікавыя пытанні ёсць. Андрей. Да, у меня для Алины есть цікавае пытанне. Поэтому, если в чате у нас нету пытаний, то я задам лично для Алины. Ну, Нет. давайте. Так, даю, значит, это с чата «Празрысты Могилев». Есть в Беларуси город Могилев. Так. И вот чат «Празрысты Могилев» вчера вечером прям составили, именно конкретно я сказал, что идет Алина Ковшик на стрим, поэтому составили прямо для Алины пытанне. Цябе вельмі ведаюць, тады задаю пытанне. Так, почему заменили фамилию и нарушили регламент подачи списка? Для Ковшик нет ничего невозможного? Вопрос такой. Так, почему заменили фамилию? Вы пытаеце, дарагія сябры. Шчыра, я увесь час апошні я карыстаюся сваёй прозвішчам. Пропали вы, пропадали. Асабліва ў публічным жыцці я ніколі не карысталася іншым. І таму, калі мы падавалі спіс, нават не я яго складала, скажу шчыра, мяне запісалі так, як усе ведаюць. Я была перакананая у тым, што мой беларускі пашпарт патрэбны толькі дзеля таго, каб верыфікаваць, што ты маеш беларускае грамадзянства, ну і каб твае дадзеныя умоўна супадалі. Я не ўяўляла сабе, што гэта будзе такім прадметам, скажем, такой гучнай справай, скажу шчыра. Тым больш, што рэгламент галасавання быў прапісаны вельмі недакладна. І насамрэч гэтае пытанне прозвішча тычылася не толькі мяне, а шмат яшчэ іншых якіх дзяўчын, жанчын, у якіх няма магчымасці памяняць прозвішчы. Я ведаю, што некаторыя з іх пашлі пад прозвішчамі, пад якімі я іх зусім не ведаю. І я думаю, што гэта вельмі моцна ўплывае на распазнавальнасць асобаў насамрэч. Вось. І я лічу, што гэта няправільна, улічваючы тое, што гэта ўсё ж такі не такія ўжо выбары, як в парламенце, то прэзідэнцкія. Мы павінны быць гнуткімі, мы павінны быць адказнымі за такую верыфікацыю, которая б не несла таксама пагрозаў тым людзям, якія ўдзельнічаюць. Вось. Поэтому мы так падалі, дарэчы, гэты спіс. Ну і потым у нас пачалася перепіска з шаноўнай камісіяй. Вось. Пасля таго, як мы высветлілі адносіны, кожны застаўся пры сваім меркаванні, але я, каб не падводзіць наш спіс і нашу каманду, вырашыла пагадзіцца на тыя ўмовы, якія яны высоўваюць. Вось. Ну і дадалі прозвішча. У гэтым як бы няма парушэння правілаў, таму што гэтыя правілы проста нават не прапісаныя. Вось. Алина, давай коротенько, сейчас на второй вопрос быстренько ответим. Почему члены кабинета не оставляют должности в кабинете, когда идут в координационный совет и пытаются сесть на два стула? Глядзіце, па-першае, выбраць, ці заставацца в кабінеце, ці быць у каардынацыйнай рады, мы зможам, калі нас туды выберуць. Няма абмежаванняў па кандыдаванні, таму ніхто зараз не сядзіць на нейкіх двух крэслах. Вось. І калі адбудуцца выбары, мы будзем ведаць, хто з нас прайшоў, мы будзем вырашаць. Але з іншага боку, я не лічу, што гэта сядзенне на двух крэслах. Гэта адзін і той жа палітычны працэс, які, дарэчы, сусветна еўрапейска прыняты. Большасць і прэм'ер-міністраў, і міністраў еўрапейскіх краінаў з'яўляюцца дэпутатамі парламентаў. А таму гэта толькі пытанне палітычнай сістэмы, якую мы прымаем. Окей. Алина, третий вопросик быстренько. Сережа, сейчас еще давай вопросик, чтобы уже с меня снять все эти нюансы, что мне скажут: «А что ты не задал вопросы?» Не, тут пытанне ў чаце такі. Участвуя уже в выборах. Ну, говори, Сережа. Давай, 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 давай. Заканчивай. Участвуя в уже выборах, совесть Ковшик спокойна? Считает ли она их честными и прозрачными? Лжевыборы — это что? Ну вот, в Координационный совет. Координационную раду. Я ведаю, што сістэма выбарчая, яна з хібамі. Я ведаю, што былі праблемы у арганізацыі выбараў. І насамрэч наш спіс вельмі доўга думаў, ці ісці на гэтыя выбары. І такім чынам нашым удзелам у пэўным сэнсе легітымізаваць гэты працэс. Але ўрэшце рэшт мы прынялі рашэнне, што мы далучымся да гэтага выбарчага працэса, але будзем фіксаваць усе тыя парушэнні, якія будуць. І пасля таго, як пройдуць выбары, мы будзем глядзець, што насамрэч там адбылося, ці агулам гэтыя выбары можна будзе прызнаць. Дарэчы, назіральнікаў я не бачыла. Вось мне самой цікава, як гэта будзе все адбывацца, і таксама у мяне ёсць пытанне, бо, напрыклад, не ведаю, сябры, ці вы заўважылі, але, напрыклад, у спісах балатуюцца, у розных спісах балатуюцца людзі, якія наўпрост заняты ў правядзенні выбараў. Мне здаецца, што гэта вельмі заганная практыка, і гэта не наўпрост сябры выбарчай камісіі, але людзі, якія працуюць з дадзенымі выбарчымі. Мне здаецца, што гэта абсалютна няправільна, але я перакананая, што мы павінны ўдзельнічаць у тым, каб потым мець права задаваць пытанне. Так, у мяне, значыць, тут вельмі как бы цікавыя пытанні, і я хацеў бы запытацца у Ксеніі Ф, ці можаце вы выйсці ў эфір? Ну, я папярэджваю, калі вам бяспечна, бо мне падабаюцца вашы пытанні пра выбары, як гэта ўсё будзе, но просто што у вас іх шмат, і было бы, канешне, вельмі слушна, каб вы вайшлі ў эфір і маглі, как бы, бо вы так строите пытанні, што они некаторыя эмацыйныя вельмі, і я не до конца іх разумею. Зараз я яе знайду. Так, дысідэнт, калі ласка, пачакайце, таму што я лічу, што пытанні іх Чакаю, шмат, чакаю. і іх шмат, і яны как бы. Вось, глядзіце, напрыклад, Ксения не Ф пытаецца. Вось, вельмі класнае пытанне, таму што мои сябры з вышэйшай адукацыяй, которые давно жывуць в Польше, яны не ведаюць, дзе галасаваць, як, якая будзе верыфікацыя, нічога не зразумела. І то, што Лібераў сказал, што мы гэта ўсё асвятлім як мага пазней, ну, как бы, ну, для іх так сабе, да? Мгм. Это ўжо пытанне? Это Адказваць? ўжо, да, это уже можете рэплікі свои даваць. Ну, ведаеце, што насамрэч гэта абавязак выбарчай камісіі давесці да грамадзянаў спосаб галасавання. Я яшчэ скажу шчыра, не мела магчымасці заняцца і паглядзець, як гэта выглядае, але я разумею, што гэта будзе праз платформу «Голас», якая дапрацоўваецца праз гэтыя выбары. Таму гэтае пытанне трэба задаваць не нам, тым, хто кандыдуе, а тым людзям, якія гэты выбары арганізоўваюць. Гэта понятно, але людзі прыйшлі на пляцоўку, мы ідзем у каардынацыйную раду, і, вядома, яны могуць думаць, што мы знаем нешта больше, ну, таму што да выбараў-то засталось зусім мала часу. І тыя людзі, якіх мы ідзем прадстаўляць, яны нам задаюць пытанні, як. А мы кажам, таму што мы насамрэч не ведаем, а мы не ведаем, гэта не да нас пытанне. Ну, разумееце, как бы, што атрымоўваецца? Ну, такая сабе сітуацыя, ну так? А хто ведае, а ў каго ім запытацца, калі яны да нас прыйшлі, і ім гэта цікава, ім гэта інтарэсна, і іх гэта хвалюе. Вось, понятно, что, Аліна, да вас прэтэнзій і да нас нікога няма, таму што мы не знаем, вось шчыра вам кажам, не ведаем. Вось глядзіце, прабачце, калі ласка, я ўжо дагавару. Вось нават праграмы цяжка па ўсіх спісах знайсці. На У нас якой праграма на нашым сайце. Калі ласка, запрашаем, пачытайце. На сайце. Org. Там ёсць увесь спіс. Ёсць сабраная інфармацыя пра ўсіх сябраў нашага спісу. Ёсць каротка апісаная праграма, ёсць кантактная інфармацыя, па якім можна звязацца. Калі ласка, eurovybor.org, все можна паглядзець. Вось дзякую, тут хтосьці спасылачку закінуў. Таму гэта можна знайсці. Таксама я ведаю, што гэта сапраўды праблемы той выбарчай камісіі, якая і тых людзей, якія выбары арганізоўваюць, сакратарыята. Таму што сапраўды інфармацыі няма. Я ведаю, што зараз ёсць інфармацыя і будуць ісці нейкія тэставыя верыфікацыі гэтай сістэмы. Я спадзяюся, што хутка гэта інфармацыя будзе. Вось, я толькі ведаю, што на дадзены момант ёсць прызнаных два спосабы верыфікацыі людзей, што таксама мае свае плюсы і мае свае мінусы. Але сапраўды, думаю, варта было бы задаць пытанне тым людзям, якія выбары арганізоўваюць. В общем, мы зараз прыходзім да таго, што выбары вось гэтыя, яны па сутнасці цьмяныя, незразумелыя. Ну, так я разумею. Вось Ну, і пытанняў па выбарам шмат. Не, ну так Так. вось і людзі задаюць цалкам слушныя пытанні. Вось, напрыклад, Ксения Ф. пытается: «Хотелось бы реального ответа про количество проголосовавших». Ну как это, ну, мне тоже там непонятно, кто это будет про это. Ну, для меня это вельмі складана. Оно, вот, активность нужна для чего, она спрашивает, чтобы что потом? Вось, ну, я разумею, чалавек пытаецца, мы, значыць, там прагаласуем, там усе беларусы, якія знойдуцца у Польшы, іх вельмі шмат, у Канадзе, у Амерыцы, а дальше что? Ну вот, а дальше что? Вось праходзім, ну, напрыклад, мы ў КС, хто падлічыць галасы? Як это все? Ну да, пытанняў шмат, пытанняў шмат. Ну, слухайце, насамрэч сістэма распрацаваная, так? Сістэма лічэння галасоў распрацаваная, і той, як галасы будуць размяркоўвацца. Вось, будуць лічыць сябры камісіі. І, ну, я не спецыяліст у выбарчых працэсах. Дзеля гэтага ёсць спецыяльныя алгарытмы, якія гэта лічаць, праўда? Окей. Ну, глядзіце, вельмі слушныя пытанні, я лічу, пра спісы і пра галасаванне. То бок глядзіце, людзі запыталіся, где спісы, где можна паглядзець усе спісы. Вы кажаце, што на вашым сайце. Окей, ну можна ў нас. Ну а дзе ўсе спісы, дзе гэтую інфармацыю узяць? На сайце Каардынацыйнай рады. Вось, Няма. Я вот зараз зайшла і Ну, няма. ну вось ну і правильно, ну як вось людзям, якія будуць галасаваць, вот як ім ставіцца да гэтых выбараў, што калі на сайце каардынацыйная Спісы выбарчых суб'ектаў, і штосьці мне запампавалася. О, Ёсць, вельмі да? сумна. Мгм, Ну да. гэта складана было зрабіць. А на сайце КР пішуць, да. Трэба было пашукаць на сайце КР, так. Вось, тут ёсць хай 5000, але гэта 5000 адказныя грамадзяне. Ну гэта мала, гэта мала. Зміцер, ой, Зміцер, дысідэнт, скажыце, калі ласка, у вас якой накірунак дыскусіі, што вы хотите запытацца, сказаць там і пра што? Ну, я так, как бы, в принципе, просто поддержать беседу, развить, может быть, какие-то моменты. Мы вот как бы с тобой, наверное, на одной теме схожи, потому что очень остро стоит вот вопрос политзаключенных, да, но вы уже отошли как бы от этой темы. Нет, мы Вот, можем яе поэтому мы можем яе працягнуць. Меня вось просто канкрэтна зараз, да, вось то, што я бачу, людзі задаюць шмат пытанняў наконт, як это все будзе налажана, ну, галасаванне там і вот, да, это слушныя пытанні, там, хто будзе галасаваць, хто будзе лічыць. Не, я Вось. полностью, Сергей, согласен, что это как бы это, наверное, с учетом предстоящих всех действий, да, наверное, одно из самых главных, но все-таки у меня на первое место всегда выходит даже не этот момент, хотя он, наверное, все-таки основной, да, но тот момент, кто туда собирается вообще идти, да, с какими идеями люди туда собираются идти. Я вот как бы вот задал вопрос, да, я абсолютно на него не услышал никакой ответ. То есть, ну, вот как обычный белорус, да, я вот, который хочу проголосовать, я хочу понять, с какими идеями и со смыслом реализации, да, как человек собирается, вот, я хочу вот участвовать в выборах, да, у меня есть такая-то, такая-то идея, и моя программа будет заключаться в том, что мы будем разрабатывать это и это с теми-то, теми-то людьми и будем пытаться добиться каких-то результатов, которыми мы перед собой ставим, да. Да. Вот касаемо вопросов палітвязней, да, на сегодняшний день я, если честно, ну, лично не знаю, в принципе, ни одного человека, который участвует в решении каких-то этих проблем, который действительно что-то знает вообще про тюрьмы, да, который был там, это немаловажный фактор. И был Конечно. не год и не два. Потому что, Ну, например, знаешь, как вот, я, ну, договорю просто, да, есть такая интересная поговорка: год не срок, а жизненный урок, да. То есть, ну, когда ты приехал, отсиделся год-два, это не то же самое, когда ты знаешь всю эту кухню изнутри, 10 лет, я не знаю, там 5, 6 и так далее, да. И Ну, когда ты 5-6, да. привлекаешь вот таких людей, когда ты привлекаешь таких людей с таким опытом, да, у тебя открываются новые возможности. Конечно. Я не знаю ни одну платформу на сегодняшний день, ни одну правозащитную организацию, ни каких-то там общественные объединения, да, в которых есть люди вот подобного рода. Ни одного, ни одной не знаю, вообще ноль. Ладно, Зміцер, давайте сделаем так. Вось зараз ну, вы знаходзіцеся і можете, ну, не по каментам, а паразмаўляць з Ірынай, ось, которая ідзе ў каардынацыйную раду з тым, што яна хоча займацца палітвязнямі. Давайте вось 7-8 минут вы просто, ну, у дыалоге, ну, зададзіце пытанне, калі яна будзе адказваць, дадатковыя пытанні задавайце, окей? Падыміце праблему, Да, не вопрос. як вы бачыце Меня праблему. не сильно шумит, потому что я не сильно шумит, Нормально. потому что я еду за рулем сейчас. Нормально, нормально. Так. Если что, так отключайте микрофон. Ага. Ну, вот пытанне, вот вы, я просто честно, без обид, да, я вообще не знаю, кто вы, серьезно. Первый раз я Я вас знаю. вижу, слышу. Вот с Да, чем я вы первый идете, раз. да, с какими целями и так далее, да, то есть Мгм. Вот, Я обычный расскажите немножко, чтобы было понятнее, кто вы. Да, я обычный белорус. Меня знают определенный круг людей, понятное дело. Я отсидела в Беларуси по статье 342, часть первая, за участие в маршах. И в 2020 году, ну, там по мелочи сидела, привлекалась и, скажем, как сказать, ну, платила штрафы в свое время. Вот, больше у меня была партизанская деятельность. В 2023 году меня схватили, посадили в СИЗО, вот, хотели предъявить много чего, но по итогу я отделалась, так сказать, легким испугом. Вот, я была внутри, в СИЗО, я видела политзеков. Обычно не садят политзаключенных с другими политзаключенными, чтобы не создавали, скажем, повестку дня, но с некоторыми мне удалось посидеть, и там есть надежда. То, что вы говорите про 5 лет, не дай бог там людям сидеть 5 лет, но уже выходят люди, которые отсидели 3. И, например, это Мия Миткевич, которая сейчас вышла из колонии ИК номер 4, вот, и она отсидела 3 года, то есть она на данный момент такой человек, который действительно прошел, и у Руслана Кулевича можно посмотреть интервью, там она дает много интервью, и она делится своим опытом. Вот. Сейчас начнут выходить люди, которые отсидели 4 и 5 лет. И этими людьми нужно заниматься, потому что абсолютная потеря реальности. И это не исправительное учреждение, ни в коем случае там не исправляют людей, там доводят людей до самоубийства, доводят людей до того, что они просто теряют самосознание, то есть они выходят абсолютно неприспособленными, они выходят сломленные. Слушайте, ну давайте, чтобы более было понятнее вам, да, с кем вы разговариваете. Я отсидел 7,5 лет за выборы 2010 года, да, и отбыл еще 2 года домашней химии потом. Это чтобы вы понимали просто, что мы можем разговаривать, что вы можете со мной разговаривать, в принципе, на эти темы открыто, да. Да. Приводя в пример, вот вы сейчас приводите в пример девочку, да, которая отсидела там 3 года, значит, это либо Заречье, да, Речицкая область, либо Антошкино, город Гомель. Это две колонии, больше женщины нигде не сидят. Гомель. Ну, Гомель. Крытый режим мы брать, в принципе, не будем, потому что это единичные случаи. Большое количество мужчин, например, политзаключенных, да, которые на сегодняшний день находятся в колониях. Мужских колоний на порядок больше, возможностей, соответственно, тоже больше. Вот где вы пытаетесь найти возможность, например, оказывать помощь политзаключенным? Помощь какого характера? Значит, это консультации, вопросы медицины. Это основной момент, который я вижу, потому что это медицина в исправительных учреждениях стоит очень, скажем так, резко, да, потому что ее там полное отсутствие, да, это передачи, посылки, бандероли, это поддержка какого-то общения, да, то есть письма и так далее, при условии того, что все это режим гасит на корню. Вот где вы хотите искать эти возможности? Вот как человек, который немножко сведущ, скажем так, да, в тюремной тематике. Я хочу найти людей-единомышленников, с помощью которыми мы можем осуществлять помощь. В первую нашу очередь мы должны вызволить Беларусь и вызволить политзаключенных. Вот это самая основная наша повестка, с которой мы идем. То есть можно сколько угодно помогать политзаключенным, направлять туда помощь, потому что часть из этой помощи не доходит, а иногда не доходит вся помощь. Наша задача именно вытянуть их оттуда, чтобы они сидели нам, чтобы они вообще не сидели, если честно. Ну а как вы собираетесь вот их вытянуть? Я что-то не совсем, если честно, могу понять. Какие-то торги устраивать с режимом, я не Нет, знаю, нет, снимать санкции в обмен на выпуск политзаключенных или как? Политзаключенные — это не средство торга, ни в коем случае. То есть мы 4 года пытались разговаривать, пытались уговаривать, то есть это не работает. Это все понимают, что это не работает. Поэтому в Координационный совет идут люди, которые имеют в своем блоке, скажем, подразделения. Есть, например, вояры полка Калиновского, есть люди, которые с четкими позициями, как можно это сделать, как можно вызволить политзаключенных. Я, например, могу, используя свой небольшой опыт, понятно, я только начинающий, скажем, я вообще не политик изначально, но я человек, которому не все равно. И может быть, как сказать, я дам тот, как сказать, тот толчок, когда этой темой заинтересуются действительно на высоких уровнях. Я, может быть, из-за меня там начнется более, скажем, углубленное изучение этой темы. Я начну поднимать вопросы, а люди подтянутся. Я хочу найти тех людей, которые солидарны со мной в этих вопросах. И мы можем обсуждать, потому что сейчас я в режиме выживания нахожусь. И мне нужны люди. Я сейчас могу говорить, озвучивать свои идеи и, например, увидеть людей, с которыми я могу, например, работать дальше. Я готова работать. Я готова не просто выражать сочувствие. Я хочу делать реальные дела, я хочу улучшать, я хочу сделать, опять же, возможность, чтобы политзек вышел и получил эту помощь. Я хочу участвовать в жизни этих людей. Я могу оказывать психологическую помощь. Ну, понятно, что людям, которые выходят после долгой отсидки, там уже, конечно, нужна там более квалифицированная помощь, там уже и медикаментозная, возможно, нужна. Вот. Но Ну, я слушайте, могу говорить. Я понимаю, о чем вы говорите, вы сейчас говорите о ваших желаниях. Я же хочу услышать четкий план, да, то есть вот выйдет человек, у вас, я так, ну, судя по вашему, да, рассказу, понимаю, что у вас нет какого-то, да, образования в сфере психологии, да, и... Почему? Есть. Есть? Я педагог-психолог, да. Педагог-психолог, хорошо. Это вообще замечательно просто. Какие вот у вас есть методы, как у педагога-психолога, да, работы с людьми, которые вот пострадали от режима, да, то есть я могу привести пример, когда люди просто, вот вы говорите, когда год отсидел там или два, если кто-то больше, им уже медикаментозное надо, нет, ну, знаете, это все, понятно, опять-таки сугубо такой вариант личностного, да, какого-то. Ну, я знаю примеры, да, когда люди через полгода начинали с небом разговаривать. Да. Дима, ой, Дима, говорю, диссидент, ведаеце что? Ну, я вось так думаю, да, что Ирина, яна сказала, что не политик и просто ідзе таму, што яна хоча нешта зрабіць. І я думаю, что, ну, Ирина, там, вы меня таксама прабачце, что вы на Змитра вопросы диссидента не адкажаце зараз. Таму што, ну, вось з таго, што вы кажаце, вы таксама, ён у вас пытаецца пра канкрэтныя рэчы, вы кажаце, што вы хочаце. Я просто думаю, что, ну, как бы, всё, ну, понятно, вось, напрыклад, мне падаецца, што всё зразумела, што трэба гэта прапрацоўваць і думаць там, і вось з нашай спрэчкі, з таго, што дысідэнт мае вельмі такі багаты вопыт, абмяркоўваць і нешта может, карацей, дысідэнт, давайте так зробім, вы зараз выкажаце сваё меркаванне, што па-вашаму, ну, павінна рабіць, ну, такі чалавек, як Ірына. Окей? Ось она ідзе ў Давайте, каардынацыйную хорошо. раду, яна туды праходзіць, і чаго бы вы чакалі ад яе дзеянняў, з вашай пазіцыі гэтага, палітвязня? Ірына, вы не супраць, я спадзяюся? Не, не супраць. Мне Давайте. важно чуць ідэі. То есть я иду Хорошо. шукать единомышленников, я иду искать поддержку таких же, как и я. Людей. То есть я не претендую на какие-то высоты. Я просто Надо иду. Претендовать. Давайте послухаем с человека, который зараз, может, прапануе что-нибудь четкое, и мы потом гэта будем реализовывать всем нашим блоком. Очень хорошо, да, такой генератор идей. Ну, а чаму не? Почему и нет? Да. Так, Смотрите, Выдавай. Я понял, Андрюха, спасибо. Это мои Смотрите, друзья, выдавай. Как бы, да, насколько я вижу, то есть для того, чтобы работать в сфере, вообще в тюремной тематике, да, изначально должна быть обширная, очень обширная база тех людей, которые на сегодняшний день не являются политзаключенными, да, то есть которые являются обычными заключенными, у которых есть доступ к телефонным звонкам, к перепискам, к тем, кто ходит на длительные там свидания, ну, на краткосрочные, да, и так далее. Скажем так, такие местные законопослушные сидельцы, да. Объясню почему. Потому что через них мы можем как получать, так и передавать информацию. Это должна быть действительно обширная база. Объясню, в каком ключе. То есть это должно быть несколько человек на отряд. Если мы возьмем, не знаю, там исправительную колонию номер 15 города Могилева, поселок Вейна, да, где численность, по-моему, 18 или 19 отрядов. То есть на каждом отряде, если у вас будет по два человека, которые еженедельно будут по два раза в неделю ходить на звонки, да, и передавать что-то через своих родственников, да, либо напрямую и так далее, у вас будет возможность получать информацию. Исходя с этой информации, мы можем, ну, вы, мы, белорусы, как угодно, да, смогут предпринимать какие-либо дальнейшие действия. Значит, это и поиск тех людей, кому мы можем ложить на товарку, так называемую, да, тюремный магазин, какие-то финансовые Слушайте, деньги, которые. Дима, извини-ка, я тебя перебью на всякий случай. А мы давай-ка это все будем обсуждать уже в закрытых чатах. Мне кажется, что не нужно. Андрюха, это не что-то новое. Послушай, я тебя перебью, друг. Ну, это не что-то новое. Ну. Объясню. ГУЛАГ работал 50 лет назад, 100 лет назад. Ничего не меняется. Таким макаром жил, скажем так, так называемый, да, блатной мир всю жизнь. То есть это передавалось через кого-то, да, благодаря кому-то. И ты этот момент никак не проследишь и никак не обрежешь, хотя бы в силу того, что в 99% случаев сотрудников, которые там работают, это просто обычные ленивые тюлени, которые не выполняют и свою работу. Поэтому никто это отслеживать не сможет в полном объеме. Мы как-то об этом разговаривали. Не, Андрей, не, продолжайте, диссидент. То, что вы прапанавалі. Но, опять-таки, вот для вас вопрос: готовы ли вы рассматривать такие варианты? Вот просто скажите «да» или «нет», вот коротко. Сформулируйте еще раз вариант, пожалуйста. Потому Ну, что я вот потеряла то, что мысль. я сейчас рассказал, да, вот такую небольшую схему, да, как начать работать. Вот вы готовы рассматривать такой вариант начала работы своей? То есть Для того, чтобы работать, да. Чтобы организовать диссидент, давайте все-таки оформим, да, потому что. Чтобы организовать сеть получения и передачи информации в исправительные учреждения. Ну, вообще-то на партизанском уровне это уже идет. То есть с родственниками есть связь политзаключенных. Мы сейчас не говорим про родственников, мы говорим в целом. Вот вы готовы, да или нет? Просто скажите мне. Я до сих пор, честно, я не понимаю, что именно конкретно, какую вы хотите от Еще меня раз, ну смотрите, структуру. Хорошо. Еще раз, да. Давайте я вам еще раз объясняю. Вы говорите, вот с чего бы начать, да? Я вам рассказываю, с чего можно начать. Это самое первое, да, в любом начинании, да, информация. Самое первое, да, которую будете получать непосредственно вы. Не кто-то там, кто-то где-то, который общается, не общается с родственниками, там Вася, Петя. Конкретно речь идет про вас. Вот готовы ли вы стартануть вот так вот, да, чтобы начать получать какую-то информацию? Ну, это простой вопрос. Я, ну, не знаю, как по-другому вам его задать. Я сейчас готова пойти искать единомышленников. Вместе мы готовы обсуждать идеи, собирать их. Вашу идею также здорово будет рассмотреть. И каким образом это сделать? То есть здесь можно опять же про хотелки рассуждать. Это хорошие, это годные идеи, но их нужно доводить до толка, как это делать. Но я есть скажу, через что кого это, это делать? я скажу, что эта идея легко реализуемая, но с одним но. Вот если Хорошо, вы готовы мы можем поговорить с рассматривать вами об этом. Я Смотрите, готова с вами поговорить об этом подробно. Отлично, мы можем с вами это в личке обсудить, но к этой идее есть один большой тяжелый воз, который говорит о том, что мы начнем рубить этот лес, но щепки будут лететь. Вот в этот момент готовы ли вы будете брать на себя эту ответственность, моральную, да, какую угодно, человеческую, что в какой-то момент один из этих людей начнет страдать из-за того, что он с нами будет сотрудничать в этом вопросе? Тут, Вы понимаете, что тут каждый человек таким выбирает для макаром мы себя все равно решает. будем подставлять людей. Понятно, Смысл что в том, все что решают за каждый себя, но человек тем не берет менее. ответственность за себя. Да. Все, добра, Я не тады могу говорить за давайте других людей. То есть и можно просто обсудить этот вопрос и узнать у людей, готовы ли они, например, поддерживать такие идеи. Вот и все. То, что мы с вами поговорим, не изменит ничего ситуации. Не-не-не, все Нужно может искать изменить. команду. То есть один на один это не решается, нужна команда. Вот Окей, как давайте раз так я об этом и домовимся. говорю, что мне нужна Сябры, команда. давайте так домовимся. Вы скантактуецеся па-за эфірам, да? Дысідэнт, дзякуй вам вялікі за удзел, таму што, ну, трэба, ну, ісці нам далей. Вось, вы з Ірынай там паразмаўляйце, паскантактуйцеся. Да, с Вось, а мы працягнем, добра? Дзякуй за удзел. Я вас отключаю. Так, давайте почитаем чат. И я смотрю, что Алина зусім уже ушла. Ковшик, так? Так. Может, есть справы. А, вот, и к нам идет Ксения в эфир. Окей. Ксения Ф. Ксения Ф. Она вельмі... Добрый день, Я Ксения. тут, я тут, я тут, я тут с Так, вами. Алина, да, и Ксения у нас в эфире. Ксения, добрый день. Ксения. Добрый день. Ксения, вас дрэнна чуваць. Алло, алло. Так, так. О, так лепей, так лепей. Ага, хорошо. Так, прадстаўцеся, калі ласка, і, ну, пра сябе раскажыце крышачку, а потым уже пачнем дыялог. У вас было шмат пытанняў. Ну, прашу. Ну, меня зовут Ксения, я очень активная белоруска была, тоже, в общем-то, пострадала. Слава богу, не посидела, я думаю, для этого не обязательно. Сейчас нахожусь в эмиграции вынужденной и, в общем-то, внимательно слежу за всеми процессами, которые происходят в нашей оппозиции, я не знаю, как это назвать правильно, да, сейчас как это все называется, оппозиция ли это или какая-то тоже гражданская активность общественная. Вот. И меня всегда, я помню, как создавался первый координационный совет, и многих лично знаю, кто туда входил и входит, и кто сейчас сидит. И вопрос, что тогда была задача и цель координационного совета некого общества старейшин, которые на тот момент, когда у нас были какие-то фантазии, процесс переговоров с властями, ну или там с силовиками, как процесс передачи власти. А последующие процессы с Координационным советом мне вообще стали непонятны. Цели и задачи, а теперь еще и выборы в этот Координационный совет, понятно, известных, уважаемых, не очень уважаемых людей. То есть на сегодняшний момент мне все-таки непонятна роль этого Координационного совета и их цели и задачи. Алина, можете отказать на это пытанне? Алина? Так. Так, Калі ласка. Глядзіце. Каардынацыйная рада. Гэта вельмі сапраўды такая пляцоўка складаная, якая праходзіць пэўную трансфармацыю. І вы абсалютна маеце рацыю, Ксенія, што калісьці гэта быў такі савет старэйшын, потым каардынацыйная рада там амаль самараспусцілася і перастала выконваць свае функцыі, потым сабралі каардынацыйную раду з прадстаўнікоў розных арганізацый. Да чаго гэта прывяло, мы з вамі ведаем. Зараз ёсць спроба ў каардынацыйную раду сабраць актыўных сапраўды беларусаў, якія цікавяцца палітыкай, якія хочуць штосьці рабіць. Вось, якая яе функцыя? Функцыя кантрольная, функцыя дарадчая, функцыя Грамадскай пляцоўкі для абмеркавання важных для беларусаў пытанняў. Ну, я гэта бачу такім чынам. То есть вы это видите как персональный человек, как лично, да? Ну вот из ответа меня немножко смутило «что-то рабіць». Вот это «что-то рабіць», оно у нас 4 года уже, «что-то рабіць». А что Ну, конкретно? Цель, што задача? канкрэтна? Канкрэтна гэта праца па розных накірунках, так? Я магу больш дакладна казаць пра тое, чым я займаюся, але вот мы сёння з вамі больш дакладна абмяркоўваем пытанне палітвязняў. Так, зараз у Каардынацыйнай радзе ёсць адна плыня, якая вельмі выразна сябе пазіцыянуе, якая выступае за перамову з Лукашэнкам і лічыць, што такім чынам можна будзе вызваліць людзей, выкупіць яшчэ нейкім чынам. Мне хочацца, каб там былі прадстаўленыя розныя пункты гледжання і каб выпрацоўвалася супольная стратэгія дзеянням, у тым ліку па пытанню і вызвалення, працы з палітвязнямі, пытанне таго, якім чынам павінна ісці наша супольная барацьба для вызвалення ўсёй краіны. Я не хачу, каб такія адказныя рашэнні прымаліся адным чалавекам альбо нават двума ці там пяццю чалавекамі. Мне здаецца, што гэта павінна быць абмеркавана грамадскі. Мы павінны разумець, што мы ўсе несем адказнасць за лёс нашай краіны. Нет. Когда говорят «все», это значит никто. Вот на сегодняшний момент кто несет ответственность за действие или бездействие того, что происходит в Координационной Раде? Кто вообще? Тыя кто, людзі, якія ёсць у перед кем Каардынацыйнай они радзе. несут ответственность? Какой контроль происходит? Кто у них может спросить? Как они могут ответить? Я понимаю, что это вам задаю вопрос. Я вас очень уважаю, что вы одна из немногих, которые выходите в эфир и напрямую отвечаете. Но мне очень важно, чтобы вы услышали эти вопросы от обычных людей, которые задают это все сейчас на кухнях, за границей, на диаспорах. То есть, в принципе, один и тот же вопрос. Зачем, для чего? Ответ «хоть что-то делать, чем не делать ничего» не подходит, потому что можно копать яму, да, продолжать ее копать и уверять всех, что мы ж хоть что-то делаем, вместо того, чтобы остановиться и подумать, цели и задачи новые поставить перед этой комиссией. Да, не ведаю, Ксенія, ці вы далучыліся да нас ад самага пачатку, але я казала, што для мяне вельмі важна высветліць перад тым, як пачне працаваць Каардынацыйная рада трэцяга склікання, высветліць адносіны умоўна, высветліць адносіны паміж Каардынацыйнай радай, офісам Ціханоўскай і аб'яднаным пераходным кабінеце. Дамовіцца ўрэшце, хто за што адказны, хто які функцыі на сябе бярэ. Мне здаецца, што гэта вельмі важна, каб вот не было такога, як вы кажаце, што невядома, хто перад кім адказны і гэтак далей. Зразумейце таксама, што як бы, ну, у нас няма поўнай сістэмы. Вот нават зараз выбары ідуць, і ў нас ёсць Цэнтральная выбарчая камісія, а паскардзіцца на Цэнтральную выбарчую камісію ўжо няма каму. Ну і таму вот ёсць проста гэта Цэнтральная выбарчая камісія, якая была склікана тымі людзьмі, якія зараз у Каардынацыйнай радзе. І у мяне таксама могуць узнікаць сумневы, што гэта за людзі, як яны там знайшліся, якія яны маюць мэты. Так? А інстанцыі, якая вышэй і магла бы нейкім чынам спраўдзіць іх дзейнасць, проста няма. Ну, мы не маем з вамі зараз дзяржавы, так? Мы не маем інстытуцыі дзяржавы, але тое, што мы маем, мы мусім рабіць з розумам. Вось. Тогда получается, это в чистом виде профанация, то есть мы что-то делаем и ни перед кем не несем ответственности. Тогда есть смысл делать, условно говоря, какой-то там сход или координационный совет, который именно вот такие цели будет ставить. Прежде всего, не собирать депутатов, ну и собрать, кто готов, и такие цели поставить, это прежде всего ответственность той же, я в кавычках сейчас говорю, исполнительной власти, потому что она ничего не исполняет, да, этот кабинет представительный имеет функции, какие функции он имеет, перед кем он отвечает, как часто он отвечает, какие задачи стоят там долговременные, кратковременные. Про палітвязняў это, ну, совершенно бессмысленный разговор, потому что никто не знает, как решить, и это инструмент. А самое главное — поставить цели и задачи, прежде всего, перед любым протопарламентами, перед любым там, не знаю, президентом, президент-электом или как-то. Но сейчас непонятно вообще, кто что делает. И самое главное, сейчас очередной раз в этих выборах предлагают участвовать, и вы же сами говорите, что, ну, непонятно, кто перед кем будет отвечать потом. То есть вот мы выбрали там Пупкина, да, этот Пупкин там оказался, ну, неважно кем, ничего не делал. И что, какую ответственность он несет за то, что он делал или не делал? Ну, глядзіце, я як там сябра Аб'яднанага пераходнага кабінета, мы мелі справаздачу перад Каардынацыйнай радай, дзе расказвалі, чым мы займаліся, дзе адказвалі на пытанні сяброў Каардынацыйнай рады. І, дарэчы, у нас была дамоўленасць, што сябры Каардынацыйнай рады таксама будуць мець сваю справаздачу і адсправаздачыцца Святлане Ціханоўскай пра тое, што яны зрабілі. Наколькі я разумею, што гэтага не было зроблена у такім сэнсе фармальным, як гэта было, у нас было супольнае паседжанне. І гэта вельмі складаны працэс, і скажу вам знутры, гэта выглядае вельмі складана, але гэта не значыць, што мы не павінны рабіць і не павінны папраўляць тое, што не працуе. Вельмі цяжка збудаваць сістэму, якая будзе працаваць адразу без ніякіх памылак. Вось. І я б вельмі хацела верыць, што калі прыйдуць такія людзі, якія адказна падыдуць да пытанняў, калі там не будзе дамінацыі адной палітычнай сілы, мы зможам дамаўляцца і зможам сапраўды вырашаць і ставіць задачы Каардынацыйнай радзе, разумееце? Таму што зараз гэтай задачі ім ніхто не паставіў. Так они сами выбираются, у них есть цели и задачи? Вопрос такой. Если есть люди, которые хотят стать представителями части народа, а у них нету цели и задачи, получается, они перекладывают ответственность на тех людей, которых их выбирают, чтобы они им поставили цели и задачи. Не-не-не, я думаю, что это совместная работа, но как бы. Не-не-не, прабачце, я думаю, што сапраўды новаабраная Каардынацыйная рада для сябе патрэбна будзе, каб яна паставіла задачы там, і яны выбіраюцца на 3 гады, каб яна паставіла сабе задачы, што мы павінны зрабіць за гэты час. Вось, но у мяне, напрыклад, у маёй працы ёсць распрацаваная такая мапа, дзе па якіх накірунках мы ідзем і што мы робім. І ў кожнай арганізацыі, калі яна хоча рухацца наперад, такое павінна быць. Таму я думаю, што вось гэты новы склад, будзе новы спікер, нейкі там новы сакратарыят, яны паставяць гэтыя задачы і будуць іх прытрымлівацца. Но я пераканана, што так будзе. Ну, правильно я понимаю, что они поставят задачи, великие цели? Я сейчас немножко, конечно, с сарказмом говорю, извиняюсь, но они при этом не будут нести никакой ответственности, если они это не сделают или сделают. Ну, ніякай адказнасці, а якую адказнасць несуць дэпутаты, напрыклад, польскага парламента за тое, што яны зробяць ці не зробяць? Іх проста не выберуць на наступны тэрмін, і ўсё. Ну, вы разумееце, да? Ты несеш маральную адказнасць. Якую адказнасць? Што ўсіх пасадзіць турму, вы лічыце, за тое, што яны не зрабілі штосьці? Бо Каардынацыйная рада — гэта ж таксама валанцёрскае аб'яднанне. Я про цели и задачи, это обычные нормальные как бы обязанности, обязательства перед кем-то. Вот это не. Калі вот я не выканую тое, што там мы заяўляем, то значыць, што вы, напрыклад, на наступных выбарах не будзеце за мяне галасаваць, умоўна кажучы. Ну, гэта верыфікуецца такім чынам, а я не уяўляю сабе, як можна зрабіць гэта інакш. Окей, хорошо, я услышала, да, спасибо. Ксения, дзякую вам за запытанне, вельмі яны слушныя, і я гляжу, ў каментах добра рэагуюць, што нібыта ідзе размова аб усім і ні аб чым, і я, ну, на жаль, з гэтым згодны. І зараз высвятляецца, што вось глядзіце, ну, якая сітуацыя цікавая. Ось все, хто зараз на экране, акрамя Ксеніі, ідуць на гэтыя выбары, так? А інфармацыі пра выбары няма. То бок вось людзі зараз ну, онлайн вот это робяць, которые з намі сядзяць, і я сам заходзіў на сайт зараз, глядзеў, і насамрэч няма інфармацыі. То бок да выбараў засталося там ну, меншы месяца, так? Ну, наши выбаршчыкі не ведаюць, дзе ўзяць інфармацыю, таму што, ну, рэальна няма ні праграм на сайце, нічога няма. І, ну, якое, ну, можа быць стаўленне? Я, конечно, может. Дарагія сябры, давайце зразумеем, што зараз вы нам ставіце пытанне не да нас, а да тых людзей, якія арганізоўваюць выбары, альбо Каардынацыйнай радзе. Мы туды ідзем з трохі іншымі заданнямі. Аліна. Мы акурат я бы хацела гэта змяніць. І я тут з вами абсалютна падпісваюсь пад кожным словам крытыкі, таму што я разумею, што гэта робіцца няслушна, няправільна і павінна быць іншая сістэма. Нет, я просто, Алина, я на гэта звяртаю увагу, таму што вось вы, напрыклад, сёння прыйдзеце, і у вас будет там созвон со сваімі, і вы скажаце: «Вось прыкіньце, Ніхто нічога не ведае, то бок засталося так, як гэта произойдет, калі вось ніхто нічога не. Вось пачытайце каменты. Ну вось людзі шукаюць і нічога не могуць знайсці. І, дарэчы, пытанне пра цели і задачи, я вось так думаю, да, цели і задачи. Вось, напрыклад, да мяне, чаму я іду? Ну, у меня как бы свая ёсць там мэта, да, конкретная там, потому что я реально там не палітык там і не буду гэтым ніколі займацца. У меня конкретная там ёсць цель, каб все то, что там будзе здзяйсняцца, выносить вось сюды, у тыкток, да людзей, паказваць ім, даваць справаздачу. Я не буду там прымаць і не хачу прымаць у палітычных плынях ніякіх працэсаў, но мець доступ как да тел, да, которые нешта вырашаюць, гэта моя мэта. Вось, і я, по крайней мере, могу, Ксения, вось вам, ну, у тым ліку адказаць на пытанне, ось, якое вы задавалі Аліне. Вось, дзякуй, дзякуй, цікавая сёння размова ідзе. Ну, я только еще добавлю немного, что если от меня вот попросят, как от избирателя потенциального, хотя я сомневаюсь, что буду все-таки голосовать, потому что есть сомнения, зачем мне это делать, то есть никакой, то если буду голосовать, то мне хотелось бы такие ответы услышать, чтобы вот Координационная рада, чем она занималась, как бы я хотела, чтобы она как минимум информировала с какой-то регулярностью о том, что делает представительская власть, скажем так, кабинет офиса Тихановской, какие у них впереди, чтобы в том числе именно офис Тихановской отвечал перед Координационной радой за то, что проделано или не проделано, то есть это контроль за деятельностью условного правительства. Но это все парламенты делают, ничего нового не делают. Контроль за исполнением каких-то программ, которые они заявляют, и что делать, и с какой регулярностью этот контроль, информация должна быть. И, безусловно, и самое важное, то, что всех волнует, это контроль за финансами. Откуда и куда они идут, и как они распределяются. Потому что вот эта вот ситуация неопределенности во всем вызывает очень жуткий дискомфорт и недоверие. Да, Спасибо вам дзякую. большое. Дзякуй вялікі, дзякуй, вельмі слушна было вас паслухаць, разумныя, годныя доводы. Так, ну что, калежанкі, не стаміліся вы? Можа, ўжо будзем закругляцца? Я падзякую пакуль што ўсіх, хто з намі. Сёння нас 30 чалавек, і стала нас слухае 30 чалавек. Сёння вельмі актыўна ідзе інтэрактыў. Прабачце за тавталогію, к нам учора так не было, напрыклад. І это значыць, сведчыць аб тым, што людзям цікава. І, ну, прынамсі тым, хто зараз з намі. Я спадзяюся, што яны будуць і надалей. Мы будзем рабіць такія стрымы кожны дзень, да, ну, намагацца іх рабіць. Я не магу гэтага абяцаць, гэта залежыць ад спікераў. І вялікі дзякуй, што Ірына і Аліна згадзіліся сёння прыйсці, паразмаўляць з людзьмі. І вы бачыце, вось што пра нас думаюць, пра тых, хто ідзе ў КР, пра КР, пра сайт КР, дзе нельга знайсці інфармацыю. Это, конечно, дзіўна. Конечно, пытанне не да нас, Аліна, это вядома. Пытанне не, ну што, а мы-то што? Мы тут ні пры чым, но як гэта і людзям патлумачыць? У іх жа ў галаве, напрыклад, як я думаю, што а як гэта ўсё будзе? Чакайце, вось мы вось сюда прыйшлі, тут размова ні аб чым. Понятно, што гэты людзі таксама ні аб чым не могуць адказаць на пытанне, а як всё гэта будзе, калі нічога няма? Ну, вось так. Это, ну, Ну, што я? зразумела, што тут шмат невядомых, это, ну, зразумела. Мы зараз ствараем з вамі прэцэдэнты, ну і досыць унікальныя сістэмы, таму гэта таксама трэба зразумець, і не ўсё вынікае з нейкіх кепскіх памкненняў, сябры. Вось. Але я перакананая, што гэта важная, вартая пляцоўка дзеля таго, каб сабраць годных, актыўных людзей, якія хочуць штосьці рабіць, якія кожны мае сваю нейкую задачу. Вось Ірына мае сваю, Сергей мае сваю, Андрей мае сваю, я таксама маю сваю задачу. Я туды іду з канкрэтнымі мэтамі. Я хачу сабраць людзей, якія будуць падтрымліваць і працаваць на развіццё беларускай культуры, беларускай мовы, беларускай ідэнтычнасці, каб мой голас быў яшчэ больш рэпрэзентатыўным, калі я кажу пра гэтыя праблемы і размаўляю там з высокімі чыноўнікамі, шукаю магчымасці для падтрымкі розных ініцыятываў. Таму як бы вось канкрэтная мэта у мяне абсалютна ёсць. І я думаю, што таксама, ведаеце, у нас больш за 30 гадоў у краіне не было публічнай палітыкі. У нас не было нармальных абраных дэпутатаў, праўда? У нас не было адкрытых дыскусій. І таму я думаю, што вось такі пляцоўка. Яна зараз вельмі важная, бо мы вучымся з вамі размаўляць, вучымся вырашаць пытанні. Мы вучымся дыскутаваць і знаходзіць супольныя выхады з сітуацыі. Гэта нялёгка, паверце мне. І часта гэтыя кансэнсусы вельмі складаныя, але гэта абсалютна дзеля гэтага патрэбна. Сябры, улічваючы, што сёння Вялікдзень, можа, мы з вамі, калі ёсць яшчэ пытанні, адкажам, але каб проста не зацягваць, бо мы ўжо амаль 2 гадзіны ў эфіры. Нет, слухайце, Аліна, ніхто нічога зацягваць не будзе. Калі вам трэба ісці, мы з вамі развітаемся і мы Окей, добра. Я просто хацеў, ведаеце, што я хацеў вашу прамову падтрымаць у тым і людзям, которые нас слухаюць, перадаць сваё меркаванне. То, што вы кажаце, зараз, ну, як бы зараждаецца, гэта, ну, працэсы яны складаныя, я згодны. І я бы, шчыра кажучы, сам бы хацеў быць там, дзе пішуць каментары, да, і просто задаваць пытанні. То бок гэта значна прасцей. Ну, это зразумела, што ну, трэба рабіць, рабіць, рабіць. І вось мы тут, которые перад вами, мы бярэм на себя смеласць, адказнасць, прынамсі хаця бы выйсці да вас, паказаць свои твары, сказаць то, што мы думаем, што мы хочам. Кожны гэта сказал. Пускай хтосьці вам не спадабаўся, кагосьці вы недапонялі, но мы сядзім с адкрытымі тварамі перад вами. Ну, а как інакш? Мы гатовы, ну, я за сябе кажу, я гатоў там адказваць за кожнае сваё слово, за кожны свой учынак. Я заўсёды ў інтэрнэце. Гэтыя людзі, которые ідуць туды, яны публічныя людзі, то бок хацят быць публічнымі людзьмі, яны не супраць гэтага і яны таксама гатовы дзеліць адказнасць. Я вам скажу, што калі, напрыклад, хтосьці з прысутнічых ідзе, ну, будзе паводзіць сябе так, як там Кавалькова там ці хто, ну, вы будете гэта бачыць, гэта, ну, как по мне, так ганьба там несмываемая, но так ну, зараждаецца дэмакратыя, так ідуць працэсы. Ну, я так гэта бачу, разумееце? І шчыра вам Я об этом згодна, я згодна. аб Я гэтым згодна. кажу. Я за годных людзей, і у меня няма ніякіх там заган думаць, што тыя, хто са мной зараз, што яны там нечым, ну, как я іх ведаю, ну, цалкам годныя людзі, яны ідуць з адкрытым абліччам і ў палітыку. Вось. Аліна, вы, я зразумеў, хаціце сысці, так? Я вам задам одно пытанне. Ірына, калі вы тоже хаціце, ну, таксама не пытанне. Я тогда на развітанне пытанне да Аліны. Ну, каб у нас была інтрыга. Вось нас зараз слухаюць, значыць, 29 чалавек, многія стала слухаюць. Скажыце, калі ласка, каму бы вы ім параілі, за якой спіс не галасаваць? Ось за які спіс? Не, просто гэта была ўчора было ў стрыме Кабанов, этот режиссер наш, ой, все, уже стары становлюсь, ну, вы зразумелі. Курэйчык. Вось у іх і мне вельмі гэта спадабалася, вельмі спадабалася. І тут я лічу, што гэта нармалёвае пытанне, нічога тут такога няма. За каго вы бы не раілі, да, можете не абасноўваць, просто за кого бы не раілі, і мы уже будем ведаць ваше стаўленне да іх. Хотите, я першы начну, каб вы там не думалі, што я правакую? Я на гэтае пытанне лёгка магу адказаць. Ну, давайте, пачынайце вы, потым я. Я таксама лёгка Ну, магу. бачыце, вось вы в палітыке давно, а я не. Я бы не галасаваў за блок Азарова, не галасаваў бы і раю усім. Это маё меркаванне, то бок калі, ну, калі вам трэба да кагосьці прыслухацца і вы мне давяраеце, то я вам как бы кажу, што я б за гэты блок не галасаваў. Таму что я даже могу пояснить, таму что то, что я ведаю, на жаль, у меня нет доказаў, таких пруфов, але я ведаю, что гэта правда, то, что ведаю про людзей з гэтага блока некаторых, гэта не дае ім ну, ніякай падставы туды ісці. І я упэўніваю, я ведаю 100%, что то, что я зараз скажу, что няма пруфов, гэтыя пруфы просто ў Беларусі людзі там, і яны не могуць ну, позвонить и сказать, ну, по телефону или по этому. Вот. Потым я бы не галасаваў за блок Егорова, за блок Прокофьева Егорова, тому что яны былі ў каардынацыйнай радзе, і то, что мы зараз бачым, я нічога не маю супраць спадара Прокофьева, тому что мне вельмі падабаецца, ён вельмі разумны, но то, что вось у них такой тандем, і то, что я бачу, что такое каардынацыйная рада зараз, ну, я бы за іх не галасаваў бы, і тое самае раю вам. І тут яшчэ адзін ёсць спіс, гэта спіс, сейчас, хвілінка. Хватит бояться, хватит бояться. Тлумачыць не буду, просто я б не голосовал и раю вам таксама не голосовать. Вось и все. Как вам интрига, сябры? Как вам откровение? Ну а что? Ну а что? И сразу бачыце, Я было думаю, 30. что да, адразу все зразумела. Я думаю, что так як мы просім загаласаваць, я думаю, вы маеце права сказаць, за каго вы не раіце галасаваць, а ўжо кожны выбірае сам. Так. Ну, а вы на гэта пытанне, вы можете на гэта пытанне не адказваць, Аліна, я не прымушаю, может быть, Ну, вы ж. я бы, напрыклад, я, напэўна, не буду я бы не галасавала, я буду галасаваць, конечно же, за спіс нумар 3, за спіс «Еўрапейскі выбар». Але вот калі я была бы выбарцам, я бы не галасавала за спіс Егорова Прокоп'ева, таму што сапраўды гэтыя людзі зараз трымаюць рэй у каардынацыйнай радзе, і вось гэты балаган, які там ідзе з выбарамі ў тым ліку, гэта на сумленне гэтых людзей. Вось. Хаця там таксама ёсць вельмі шмат годных і файных людзей, якія балатуюцца з гэтага спісу. Ну, так, другі, трэці вы не будете, так я разумею, так? А, прям другі, трэці? А, Ну, я ж думала, кажу тры, я ж про тры сказал. Ну. А, тры. Ну. А, тры, господи. Алина, тонуть уже по полной, давай уже поехали. Ах, што там яшчэ, за каго не галасаваць? Ну, я думаю, што я спынюся на адным. Окей. Вы в палітыкі давно, вы ведаеце, як сябе трэба захоўваць нармалёва. Ну, а мы будзем у вас учыцца. Аліна, калі можете развітацца, калі вы спяшаецеся, скажыце да пабачэння, а мы яшчэ з Ірынай павісім крыху. Мгм. Сябры, дзякуй вам вялікі. Па-першае, дзякуй за запрашэнне, Андрэй, Сергей, дзякуй за гэты стрым, дзякуй за вашы вострыя пытанні. Я вельмі рада, што беларусы думаючая нацыя, што вы задаеце нязручныя пытанні. У гэтым наша сіла. Калі ласка, задавайце нязручныя пытанні, мы дзеля гэтага ёсць. І мы таксама іх будзем задаваць іншым людзям, які маюць за гэта адказнасць. Я хочу вам сказаць і папрасіць вас галасаваць за спіс «Еўрапейскі выбар», просто таму, што я там, спіс нумар 3, там вельмі шмат сапраўды годных, хорошых людзей, якія сабраліся дзеля рэальных справаў. Вось. А агулам вельмі важна, каб вы прыйшлі на выбары і зрабілі свой выбар, ты, каму гэта бяспечна. Давайте разам замяняць сістэму. Калі нам не падабаецца, вось тут гэтую сістэму зараз мы можам змяніць ужо цяпер, а потым далей будзем змяняць і тую сістэму, якая нас усіх выгнала з нашай краіны. Жыве Беларусь! Жыве вечна! І дзякуй всем. Все, это, да пабачэння. Дзякуй, Аліна. Дзякуй, Да да пабачэння. Дзякуй пабачэння. вам, всяго добрага. Шаноўнае спадарства, падпішыцеся, калі ласка, на Аліну Коўшык. І мы ее сёння не бачылі только з той прычыны, што у яе было недастаткова падпісантаў. Вось так. І я так падумаў, сябры, ведаеце, а як далей будзе, а як я каго сюды са спісу Прокоф'ева прыглашу, там, не ведаю, з этого, с Азарова. Ну и что? Ну и что, Андрюха, ты будешь запрашаць. Ірына, ну і вам падобнае пытанне. І вам падобнае пытанне. Калі хочаце, можаце на яго не адказваць. Я адкажу так, што за беларусаў ужо рабілі выбар, и у нас две системы. Это, как сказать, забота и опека. Вот обычно белорусов опекают, то есть за них делают выбор, считают их недееспособными. Я считаю, что о белорусах надо заботиться. И каждый, я считаю, в состоянии сам сделать выбор, за кого нужно голосовать. То есть мы уже увидели 4 года после протестов 2020 года прошло почти, мы увидели плюсы, мы увидели минусы, и каждый увидел, за кого он хочет голосовать, что по итогу он хочет получить. Вот. Ну, Я сегодня выступаю первый раз. Я благодарна за этот опыт. Я благодарна, что меня здесь приняли, и я благодарна, что люди задают вопросы и готовы со мной коммуницировать. Это важно. Я ищу команду, и за меня могут голосовать, за меня не могут, я это принимаю. Я Но понял, я могу говорить. Я понял, что вы не хотите отказывать на пытанне, но я же сказал, что просто скажите, и все, а то вы Нет, такую. просто каждый человек может принять выбор сам. То есть я не могу никому диктовать, за кого им голосовать. А не за кого диктовать, это я просто пытаю ваше меркаванне, и все, я ж не кажу, что типа, ну, Я за кого верю в голосовать. людей. Я верю в людей, что они могут делать сознательный выбор. Но спіс «Воля» вне конкуренции. Да, дарэчы, вось тут такія ідуць слушныя пытанні, што вось Аліна казала, што так было тут все такія вострыя пытанні. Насамрэч, вострых пытанняў не было. Ну і ў першую чаргу, сябры, я ўсё ж таки хачу, каб у нас была такая пляцоўка, дзе мы б маглі разважаць і каб сюды людзі не баяліся ісці. Вось у чым справа. Тут такога рабіць нармальнага шоу, я думаю, што не атрымаецца, но мы с Андреем будем до гэтага стремиться. Я думаю, что ў наступны раз уже Андрюха нормальные пытанні подготовить, а не там про змену прозвішча. Андрей, ну ты ж разумееш, тут должен быть нерв, разумееш, нерв павінен быть. Так, Ксения, вось Ксения вельмі актыўна себе паводзіць. Я спадзяюся, может быть, нейкія пытанні яшчэ вам трэба адказаць, но вы ж самі бачыце, што мы як гэты ну, амаль нічога не ведаем з таго слушнага, што вы пыталіся пра выбары, вы самі все ведаеце. Вось вельмі добра паводзіць сябе усар 81 35 30, вельмі актыўны і вельмі слушныя пытанні задае. Дзякуй вялікі. Заходзьце, канешне, до нас яшчэ. Заўтра у нас таксама будзе нейкая, не нейкая, а будзе Не стрым. нейкая, у нас завтра будет Павел Марьянов. Павел, это бывший калиновец, добраахвотнік Павел, да? Ён 100% будзе, так? Ну, я з нашага боку я не ведаю, ну, не то, что с нашего, я просто хочу какого-нибудь іншага запросить, каб вышел в эфир, каб уже не было там блок «Воля», потому что мы, ну, калі уже не будзе, никто не пойдзе, то тады уже блок «Воля» будзе. Вось. Ну, а скажите тогда, Ирина, вам тогда апошняе пытанне ўжо, і таксама будем развітвацца с вами. Вось в блоке «Воля», так, один из таких галоўных пунктаў — гэта сілавы метад абвяржэння улады. Вось вы такі падтрымліваеце, як жанчына, якая мае дзяцей, мужа там? Ну, то есть разумееце, да, что это будзе, ну, то бок, як будзе, я не ведаю, так, но что гэта значыць, это такі брутал. Ці варта гэта рабіць, за, против? Я считаю, что у нас, например, в моем списе «Воля», в блоке «Воля», есть люди, которые готовы на себя взять в разработку этот вопрос. И до них больше доверу. То есть если эти люди идут в координационный совет, значит, они, хочется верить, имеют план. Вот, я им верю, потому что считаю, что все-таки цветами. Нічога не зробіш, так? Мы пытались разговаривать, мы пытались идти на контакт, но пришло время конкретных действий. И люди сидят четвертый год, политические заключенные, и понятно, что им можно помогать, и это делается. Партизаны работают. И понятно, что мы не можем в открытую говорить об этом. Зразумела, Но это зразумела. их нужно вытаскивать оттуда как можно быстрее. И если уже есть, как сказать, методы, как можно это сделать, я верю людям, которые идут. Я прабачаюся, гэта был перадапошняе пытанне, просто по ходу справы я хотел у вас запытацца, колькі у вас дзяцей? Двое. Двое. І скажите, калі ласка, колькі вы былі за кратамі і дзе? 4 месяца в Гродненском СИЗО. У Гродно, у Гародні. Но до Городни я, да, до 23 года я еще привлекалась в 20 году, я сидела сутки, ну, платила штрафы, понятно, там дергали, ходили с обысками, ну, это каждый годный белорус, кожны этот момент Всё. в своем жизни прошел. Добра, вялікі вам дзякуй за размову, што Дзякуй. завіталі на наш огонек. Дзякуй, что запросили. Да, И идите у до меня своей был такой семьи. опыт. Спасибо огромное всем. Да, И мы еще зрителям сустрэнемся. спасибо большое. Да пабачэння. Да пабачэння. Да пабачэння. Жыве Беларусь, слава Украіне, Дзякуй. нех жыве Польска. Жыве Беларусь! Так, Андрей, ну, а вось зараз засталіся мы з табой два вельмі крутых вядучых. Вельмі крутых вядучых. І я табе прадстаўляю права адказаць, не права, а магчымасць, прабач, канешне, адказаць на пытанне, это «Жыве Беларусь» учорашняе, так? Чаму на стрымах Ябацек народу больш, чым у нас у 3-5 разоў? Ну, ты ведаеш, я думаю, что наши контакты и наши и телеграм-каналы, и тикток-каналы, они уже признаны экстремистскими, поэтому люди в целях своей безопасности просто боятся заходить. Но откуда-то нібыта им надо черпать информацию, поэтому те же ебацькі, те же абыякавыя, они заходят друг к другу на стримы, потому что у них это считается безопасной платформой. У нас, могу всем еще раз и сказать, и предупредить: ребята, те, кто находится в Беларуси, будьте осторожны, потому что у нас небезопасная платформа. У нас наши каналы признаны экстремистскими. То бишь, если, я не знаю, Народный репортер уже признали экстремистским? Давным-давно. До того, как тебя в турму посадили. Во, поэтому. Не, ТикТок я имею в виду. Я не про вообще увогуле. Я не ведаю, не ведаю. ТикТок. Вот, видишь, а потому что наш канал, мой Ямницкий флот, то бишь телеграм-канал в 21 году признали, потом вот эту страницу, с которой я сейчас выхожу, признали в том году, в 23-м, и ТикТок канал Ямницкий флот в этом году признали экстремистским. Соответственно, у меня еще остался один резерв, YouTube канал Ямницкий флот, но он как бы там, я его сейчас толком не веду, нету у меня моего лепшага сябра, который, к сожалению, умер, и поэтому мне не с кем этим заниматься. Сейчас мы вот, Сережа, с тобой пробуем начинать какие-то начала. Пока, И, кстати, пока я не умру, да? Да, пока я следующим не пойду. Но это все жарты. Сережа, живи 350 лет, я тебя жду в гости. А ты знаешь что, я вот думаю, если у нас завтра будет Павел Мариевский, то было бы круто пригласить Васю Пацука. Он как раз представляет блок тех, кого ты не прапанаваў. Да? Як ты на это глядзіш? Ну, добра, а ты Васю Пацука ведаеш? Ну, конечно. Ну, ты можешь ему написать? Конечно. Окей. Так, ну тады я дадам пару яшчэ слоў да таго, што ты казаў наконт, чаму там больш людзей. Мне падаецца, што там больш людзей, таму што там сапраўды безопасно. Ось, ну і яшчэ таму, што там і крышачку іншы ўзровень дыскусіі. Там ёсць хейт, там ёсць абразы, вось, і ну вось такое. І дзеля гэтага там ёсць інтрыга. І на жаль, што вось гэта інтрыга, яна залежыць і накіравана на вось гэты на нізкія эмоцыі людзей, то бок паслухаць нейкую там сварку, перабранку. Я думаю, што калі б мы, напрыклад, размаўлялі тут, ну, з ябацькамі, да, вось запрашалі, таксама было б шмат народу і было б, ну, можа, было б не так цікава, таму што, ну, мы ж то нікога там не лаем, не абражаем. Так, ну што, паважаныя сябры, і апошняе, значыць, гэтыя вось відосы, которые зараз ідзе запіс, я буду выкладываць на YouTube, і там будзе такі асобны палітычны падкаст, яно будзе называцца. Так што заўсёды можна будзе, ну, пазней паглядзець. І на гэтым да пабачэння. Вялікі дзякуй за вашу увагу, за то, што былі з намі, за то, што дарылі нам падарункі і за то, што с нами бавілі час. Гэта важна. І то, што магчыма, што вось на такіх пляцоўках мы да чаго-небудзь дамовімся і будзем разам чамусьці вучыцца. Андрей. Да, вялікі дзякуй усім, хто прысутнічаў, і асобае хацеў бы выразіць паважанне Жыве Беларусю. Ён як ніхто тут штурхаваў гэты чат наш, гаварыў: «Ставце лайки, дарыце падарункі». Таму, Жыве Беларусь, табе отдельная падзяка. Да пабачэння. Niech żyje Polska, слава Україні, жыве Беларусь.